Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh daaih fu-sux Tin-Hungh caux muangx ninh nyei kuv fienx. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yaac dorh zunh nyei mienh gorngv nyei waac caux muangx nyei mienh haih zipv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz nyei, weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac daaih longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh. Oix zuqc bieqc hepc wuov dauh gaengh, mingh zuqc mietc nyei gaengh se jauv. Mienh camv yangh kuh yangh nyei jauv, hepc nyei jauv gengh aqc duqv yangh. Lorz guanh nyei mienh za'gengh zoqc, yie mingh duqv yietc liuz nyei maengc. Heuc Yesu, Ziouv aac, Ziouv aac, laengz zingh dauh dauh duqv bieqc tin-dorngh. Kungx dongh ei tin-dorngh diev nyei, zoux wuov deix mienh duqv bieqc haic. Taux siemv zuiz hnoi mienh heuc Ziouv aac, Yesu gorngv, Yie maiv hiuv meih. Hiuv nyei fai maiv dungx nduov daaih, da'faanh zoux maaih luonx horngc sic, daaih miuc-fangx hietv auv hietv nqox, maaih sin mienh dongh saeng hietv mienh, lungh mienh caux hopv diuv guinh mienh, taux ga'naaiv gorngv baaih miuc-fangx, gorngv doz mienh zoux zaqc nyei mienh, naaiv nyungc mienh maiv duqv yiem tin-dorngh. Kungx dongh ei tin-dorngh diev nyei, zoux wuov deix mienh duqv bieqc haic. Taux siemv zuiz hnoi mienh heuc Ziouv aac, Yesu gorngv, Yie maiv hiuv meih. Zinh ndaangc maiv gaengh sienx zoux waaic, ih zanc kaux Yesu Giduc, Singx Lingh nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, bun mbuo benx cing-nzengc nyei mienh. Muonz yie buatc hei cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx taux Yesu, hei nyei jangx biux mengh Ziouv nyei en bun yie yaac njoux yie nzuonx daaih. Yie oix longc qiex ceng Ziouv, yie oix longc nzengc hnyouv hnamv meih, weic meih nyei jangx caux hnamv yietc liuz maiv jomc. Maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv. Meih se jaaix jiex bun yie nyei maengc. Maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv. Meih se jaaix jiex bun yie nyei maengc. Muonz yie buatc hei cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx Yesu, hei nyei jangx biux mengh Ziouv nyei en bun mbuo. Lungh ndorm buatc mba'hnoi cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx taux Yesu, mba'hnoi nyei jangx biux mengh meih ziux goux jienv yie yaac mangc jienv yie. Yie oix longc qiex ceng Ziouv, yie oix longc nzengc hnyouv hnamv meih, weic meih nyei jangx caux hnamv yietc liuz maiv jomc. Naaiv haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv? Meih se jaaix jiex bun yie nyei maengc. Maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv. Meih se jaaix jiex bun yie nyei maengc. Lungh ndorm buatc mba'hnoi cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx Yesu, mba'hnoi nyei jangx biux mengh meih ziux goux yie. Maiv maaih haaix dauh hnamv meih hnangv Ziouv. Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev nyei mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn Yesu, sienx kaux ninh duqv yietc liuz nyei maengc. Lungh ndorm buatc mba'hnoi cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx Yesu, mba'hnoi nyei jangx biux mengh meih ziux goux yie. Lungh ndorm buatc mba'hnoi cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx Yesu, mba'hnoi nyei jangx biux mengh meih ziux goux yie. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh nyei en oc. Weic meih nyei en, meih nyei hnamv, Zaangc Diex Tin-Hungh aac, nzie jienv yie mbuo meih laanh baengh orn nyei, yie mbuo duqv juangc jienv zueiz jienv naaiv ceng Ziouv Tin-Hungh, Zaangc Diex. Ih jangx taux ih hnoi lengc jeiv haic, laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, Zaangc Diex, bun yie mbuo meih laanh sieqv dorn nyei naaiv baamh gen, yie mbuo maaih norm zanc, maaih norm hnoi yie mbuo haih duqv naaiv norm mbuox heuc zoux maa, Ziouv Tin-Hungh aac. Naaiv se gengh weic meih nyei hnamv hnangv bun taux yie mbuo meih laanh sieqv dorn, gengh weic meih nyei fuqv bun taux yie mbuo, Ziouv Tin-Hungh aac. Yaac tov Ziouv Tin-Hungh ganh tengx qaqv, tengx cong-mengh bun yie mbuo meih laanh maa, meih dauh maa, bun yie mbuo haih maaih qaqv maaih cong-mengh, haih dorh yie mbuo nyei fu'jueiv, haih zoux kuv nyungc zeiv, Ziouv Tin-Hungh aac. Maaih ziex nzunc, Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo mv haih zoux weic zuqc yie mbuo baamh mienh hnangv, mv baac Ziouv Tin-Hungh aac, yie hiuv duqv gorngv yie haih kaux Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv, Ziouv Tin-Hungh aac. Yie haih ei jienv Zaangc Diex njaaux yie nyei waac, Ziouv Tin-Hungh aac. Mv baac tov Zaangc Diex ganh tengx qaqv tengx cong-mengh oc, bun mbuo meih laanh maa haih maaih qaqv nyei dorh yie mbuo fu'jueiv. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, Zaangc Diex. Yie jangx taux, Zaangc Diex, yie jangx taux naaiv duqv nzung gorngv, Ziouv Tin-Hungh aac, yie haaix zanc buatc taux Ziouv Tin-Hungh nyei njang, buatc taux mba'hnoi, yie jangx taux Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv bun taux yie mbuo, Ziouv Tin-Hungh aac. Yie gengh jangx taux meih Ziouv Tin-Hungh nzie jienv yie mbuo nyei norm-norm ziangh hoc. Yie laengz zingh haic oc, Zaangc Diex Tin-Hungh aac. Yaac yie jangx taux maiv maaih haaix dauh hnamv yie mbuo hnangv Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Tin-Hungh aac. Se gengh peix fuc haic, Zaangc Diex. Yie jangx taux yie mbuo baamh mienh hnangv, yie mbuo zungv haih hnamv yie mbuo fu'jueiv bun yie ganh hnamv nor, Ziouv Tin-Hungh aac, maiv maaih haaix nyungc aqv, Ziouv Tin-Hungh aac, dongh yie ndongc naaiv hnamv yie fu'jueiv. Mv baac Ziouv Tin-Hungh aac, yie jangx taux meih Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv, Ziouv Tin-Hungh aac, maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv, Ziouv Tin-Hungh aac. Meih hnamv yie mbuo camv haic, mv gunv mbuo baamh mienh maaih ziex nzunc yie mbuo zoux dorngc Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Tin-Hungh aac, meih yaac bun yie mbuo ziex nzunc nyei, Ziouv Tin-Hungh aac, bun yie mbuo haih goiv hnyouv sienx kaux Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Tin-Hungh aac. Gengh laengz zingh haic oc, Zaangc Diex. Yie dor ziangh haic Ziouv Tin-Hungh, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo daaih hoqc sienx jiu tong, sienx jiu tong jiez gorn yiem Ziouv Tin-Hungh, caux hmuangv doic yaac caux mbuo mienh muoz. Jiu tong se Tin-Hungh zeiz nyei mouz deic. Se gorngv mbuo caux Ziouv maaih jiu tong, mbuo maiv haih yangh hmuangv zoux zuiz nyei jauv. Mbuo yiem njang hnangv Ziouv Tin-Hungh yiem njang. Mbuo cingx haih laanh caux laanh maaih jiu tong. Sienx jiu tong ei zien leiz yiem Ging-Sou. Sienx jiu tong longc nzengc hnyouv hnamv Tin-Hungh. Sienx jiu tong laanh mbuo laanh nyei taaih Ziouv. Tin-Hungh se zuotc Ziouv. Maaih eix Ziouv mbuo cingx maaih maiv jiu tong. Se gorngv mbuo ei jienv Ziouv nyei lingc zoux, duqv jiu tong caux Ziouv hmuangv doic caux mienh. Zien jiu tong ei zien leiz yiem Ging-Sou. Zien jiu tong longc nzengc hnyouv hnamv Tin-Hungh. Zien jiu tong laanh mbuo laanh nyei taaih Ziouv. Zien jiu tong hnamv hmuangv doic yaac hnamv mienh. I laanh sieqv dorn nyei ginv oc, Cong-Mengh Sou 14 zaang da'yietv yiemc. Liuz hoz dauh, janx hoz dauh gorngv A Tale of Two Women. I laanh sieqv dorn nyei gouv fai ginv oc. Naaiv bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. I laanh sieqv dorn nyei gouv fai ginv, naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux Cong-Mengh Sou 14 zaang da'yietv yiemc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv. Cong-Mengh Sou oc, Proverbs 14 verse 1. The wise woman builds her house, but the foolish tear it down with her own hands. Cong-Mengh Sou 14 zaang da'yietv yiemc ninh hnangv nor gorngv oc, cong-mengh nyei m'sieqv dorn ceix jiez ninh nyei jaa-dingh, mv baac hngongx nyei m'sieqv dorn longc ninh ganh nyei buoz caeqv njiec. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux mbuo juangc jienv daux gaux, tov bun mbuo mouz laanh mienh duqv muangx nyei mienh oc, benx maaih cong-mengh ceix jiez mbuo nyei jaa-dingh, ceix jiez mbuo nyei jaa, ceix jiez mbuo nyei hmuangv doic, ceix jiez dongh jienv jaaix bun mbuo nyei maengc oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, meih nyei en zingh gengh longx haic. Yie mbuo hnoi-hnoi muonz-muonz yie mbuo zieqv duqv meih nyei en nzie jienv yie mbuo, bun yie mbuo maaih maengc ziangh maaih qiex tauv. Zaangc Diex, weic naaiv gaux bun yie mbuo, Zaangc Diex, yie mbuo zieqv duqv. Se gorngv mv maaih haaix nyungc weic zuqc Yesu Giduc daic yiem ziepc nzaangc jaax, Zaangc Diex, naaic zungv gaux bun yie mbuo taaih ninh taux maanc gouv maanc doic. Yie mbuo yiem naaiv seix zaangc mv maaih ziangh hoc, mv maaih qangx hnangv nor, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, dongh yie mbuo maaih qangx, yie mbuo hnangv nor ceng Ziouv, taaih Ziouv, longc yie mbuo qiex baaux nzung ceng liuz, yaac longc yie mbuo m'normh muangx Ziouv nyei waac. Tov Ziouv bun yie mbuo jiu-baang mienh hnangv Berean nyei jiu-baang nor, bun ninh mbuo gengh jorm hnyouv nyei muangx doz. Muangx liuz doz ninh mbuo nzuonx mingh bun ninh mbuo hnoi-hnoi zaah taux Ziouv nyei waac liuz, mangc gaax dongh zunh nyei mienh zunh doix Ging-Sou nyei, sorngv doix Ging-Sou nyei ninh mbuo ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux yiem ninh mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei waac yiem naaiv Ging-Sou. Tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo mouz laanh mienh. Yaac laengz jeiv Zaangc Diex, tov Ziouv orn zoux maa nyei mienh. Yie hiuv duqv gorngv maa nyei gong zengc mv zeiz hungh hec, gengh aqc nyei. Zaangc Diex, maaih ziex dauh ninh mbuo jiex daaih nyei, maaih ziex nyungc ninh mbuo feix duqv, mv baac ninh mbuo mv haih nzuonx mingh yienc. Mv baac dongh ninh mbuo maaih qangx maaih ziangh hoc nyei, bun ninh mbuo haih yienc daaih zuangv jienv Ziouv mingh, haih yienc daaih ei jienv Ziouv mingh, haih yienc ninh mbuo juoqc setv, haih yienc ninh mbuo fiem-fingx daaih hnangv Ziouv, dongh Ziouv oix ninh mbuo zoux nyei, ei jienv Ziouv nyei mouz deic. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv. Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Cong-Mengh Sou 14 zaang da'yietv yiemc gorngv, cong-mengh nyei m'sieqv dorn oc, ceix jiez ninh nyei jaa-dingh, mv baac hngongx nyei m'sieqv dorn oc, longc ninh ganh nyei buoz caeqv njiec. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux, mbuo juangc jienv hoqc taux i laanh sieqv dorn nyei gouv fai ginv. A Tale of Two Women oc, gorngv taux gorngv mbuo doqc taux Ging-Sou yiem naaiv Cong-Mengh Sou naaiv, yie sienx gorngv mbuo haaix dauh doqc nyei Cong-Mengh Sou naaic, mbuo za'gengh buatc fiev taux oc, gengh camv nyei. Ninh mbuo dorh i nyungc, i setv, i nzangc sieqv dorn daaih beiv taux oc. Mbuo mienh nyei waac gorngv beiv, mv baac Janx nyei waac naaic compare, beiv fih hnangv nyei. Liuz contrast oc, beiv mv fih hnangv nyei. Gengh maaih camv gorqv ninh mbuo ginv zipv fai ginv zoux fai ginv ziangh nyei naaic mv fih hnangv oc. Mv deix dauh sieqv dorn naaic, ninh mbuo maaih deix naaic ninh mbuo ginv ceix ninh mbuo jaa, maaih dauh naaic ginv caeqv ninh mbuo nyei jaa, maaih dauh naaic ginv zoux longx, maaih dauh naaic ginv zoux waaic, maaih dauh naaic ginv mbuoqc Tin-Hungh, maaih dauh naaic ginv mbuoqc Tin-Hungh. Mv gunv mbuo zoux sieqv nyei mienh, zoux auv nyei mienh, zoux maa nyei mienh fai oc, mbuo ginv nyei naaic duqv fuqv tengx taux mbuo, fai ginv daaih hoic zuqc mbuo. Naaiv jienv nyei yaac nyungc mbuo mangc taux naaic, zoux m'sieqv, zoux auv, zoux maa nyei mienh naaic, mbuo haih ceix mbuo nyei jaa-dingh oc. Ging-Sou ninh gorngv benx maaih cong-mengh nyei mienh, benx guai nyei mienh. Guai nyei m'sieqv dorn naaic ceix ninh mbuo nyei jaa-dingh. Mbuo mienh nyei waac gorngv jaa-dingh nor mv baac jaa, mbuo nyei jaa-dingh, mbuo nyei jaa-dorngx nyungc-nyungc nzengc aqv, benx taux jaa nyei jauv, benx taux hmuangv doic nyei jauv aqv. Mv baac ninh gorngv taux gorngv hngongx nyei fai gorngv mv maaih cong-mengh nyei m'sieqv dorn fai auv fai maa nyei mienh naaic, yiem naaiv Ging-Sou naaiv, ninh mbuo caeqv ninh mbuo, nongc ninh mbuo ganh buoz, ninh mbuo zoux nyei sic naaic hoic taux ninh mbuo ganh nyei hmuangv doic, hoic taux ninh mbuo ganh nyei maengc. Se gorngv mbuo mangc gaax Ging-Sou oc, Ging-Sou hnangv nor gorngv taux gorngv mv deix i setv nyei maa oc. Mbuo gorngv taux gorngv i nyungc sieqv dorn oc, mbuo mangc gaax maaih cong-mengh guai nyei maa caux dongh hngongx mv maaih cong-mengh nyei maa fai gorngv sieqv fai auv, mbuo mangc taux mv deix i dauh ih hnoi hnangv nor. Maaih mienh camv mienh ninh mbuo zuqc nduov oc. Yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung mbuo yietc hnyangx maaih nzunc benx maa nyei hnoi oc. Mbuo laaic duqv gorngv hnoi naaic benx maa nyei hnoi hnangv, jiex mingh wuov deix naaic mv zeiz oc. Maa naaic hnoi-hnoi zoux maa nyei hnoi. Zoux mbuo maaih maa nyei mienh naaic hnoi-hnoi mbuo zuqc zieqv duqv mbuo nyei maa nyei en zingh, zieqv duqv ninh mbuo zoux nyei sic, zieqv duqv ninh mbuo zoux nyei gong, jienv nyei jauv, jaaix jauv, m'daaih hnangv die nyei mienh nor. Mv zeiz gorngv yietc hnyangx maaih hnoi zoux die nyei hnoi hnangv. Hnoi-hnoi naaic benx die nyei hnoi weic zuqc mv maaih haaix dauh zoux die zoux maa gorngv, yie maaih fu'jueiv nyauv haic yie, yie mv oix zoux die hnoi. Mv maaih haaix dauh hnangv nor. Zien nyei nor zoux maa nyei hnoi zoux die hnoi naaic hnoi-hnoi nyei. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux oc. Mbuo yietc nyungc bun mbuo mangc taux oc. Se gorngv mbuo zaqc nyei oc, se gorngv mbuo zieqv duqv nor, hnoi-hnoi naaic mbuo horpc zuqc laengz zingh taux mbuo maaih nyei die maaih nyei maa. Mv baac se gorngv mbuo mv maaih die mv maaih maa ziangh seix oc, mbuo zuqc ziangh mbuo nyei maengc bun cing gorngv mbuo nyei maa, mbuo nyei die nyei mbuox naaic ziangh tong taux mbuo. Naaic hnangv nor nyei, mbuo zuqc ziangh mbuo haih tongx nimc ninh mbuo naaic benx ninh mbuo nyei jangx taux nyei, ninh mbuo nyei memory. Ninh mbuo zinh ndaangc mienh hiuv duqv meih die meih maa mbuo nyei oc. Mv baac ih zanc meih die meih maa mbuo nzuonx seix mingh nor, ninh mbuo mangc taux meih zoux nyei sic, zoux nyei juoqc setv naaic zuangv meih maa meih die mbuo nyei fai dongh longx nyei wuov deix sic. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic oc. Yie gorngv mbuox mbuo, ndaangc mbuo haih benx maa nyei mienh naaic, mbuo zuqc benx sieqv dorn oc. Mbuo zuqc benx auv nyei mienh se haih benx maa oc. Maaih cong-mengh nyei maa oc, mv zeiz liemh zeih benx maa. Ging-Sou ninh gorngv cong-mengh nyei mienh ceix ninh jaa-dingh, ceix ninh nyei jaa-dingh oc. Maaih cong-mengh nyei mienh mv zeiz gorngv ninh mbuo liemh zeih haih benx maa. Weic zuqc ninh mbuo zoux sieqv ziangh hoc ninh mbuo zuqc maaih cong-mengh, zoux auv nyei ziangh hoc zuqc maaih cong-mengh, liuz zoux maa nyei ziangh hoc se daaih maaih cong-mengh oc. Fih hnangv nyei oc, zoux hngongx nyei sic naaic, mv zeiz gorngv zoux maa daaih se daaih hngongx oc. Zoux sieqv daaih zoux hngongx nyei sic, zoux auv zoux hngongx sic, zoux maa daaih zoux hngongx nyei sic. Weic naaiv mbuo haih yienc nyei oc. Yie sienx gorngv benx maa dongh taaih Tin-Hungh goux longx ganh nyei hmuangv doic, goux longx ganh nyei jaa-dingh jaa-dorngx, oix zuqc jiez gorn benx longx nyei sieqv, benx longx nyei auv, benx longx nyei maa, se daaih hnangv nor oc. Mv baac ih gitv lungh ndiev mbuo buatc maaih camv nyungc nyei dongh haih baeng mbuo, dongh bun mbuo mv haih zoux longx nyei maa. Da'hnangv ih hnoi nor mbuo buatc taux oc. Yie gorngv taux gorngv mbuo zoux maa nyei mienh, mbuo gengh benx hnoi longx nyei daaih hoqc taux. Mbuo buatc taux ga'fiqv nyei, maaih camv nyei maa ninh mv gunv maaih diuh nyungc gauh jaaix deix, diuh nyungc gauh jienv deix. Se gorngv mbuo zoux maa nyei mienh oc, mbuo nyei mbaih oc, haaix nyungc jaaix haaix nyungc jienv bun mbuo dorngc, diuh nyungc daaih dorngc nzengc aqv. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh zoux da'yietv nyei mbuo nyei maengc liuz, diuh nyungc gauh jienv nor, m'daaih piatv nzengc diuh ziex nyungc mi'aqv. Naaiv jienv nyei mbuo mangc taux maaih ziex nyungc haih baeng taux mbuo zoux maa nyei mienh, maaih ziex nyungc tor jienv mbuo zoux maa nyei mienh. Tin-Hungh oc, mbuo buatc taux sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo buatc nyei, zoux sieqv, zoux auv, zoux maa naaic, maaih ziex nyungc, ninh mbuo maaih ziex nyungc daaih nduov, ziex nyungc daaih yuoqc, ziex nyungc daaih bun mbuo haih piatv dongh Tin-Hungh oix mbuo zoux nyei mouz deic. Zoux maa naaic hnangv nor. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo daaih hoqc taux naaiv. Weic naaiv ih hnoi mbuo oix longc Ging-Sou nyei waac oc. Yie longc Ging-Sou nyei waac orn taux meih mbuo nyei hnyouv, oix longc Ging-Sou nyei waac ceix mbuo nyei sienx fim, longc Ging-Sou nyei waac nunz taux meih mbuo. Gorngv taux gorngv mbuo zoux m'sieqv nyei mienh oc, fai zoux auv nyei mienh, fai zoux maa nyei mienh, mbuo gengh oix zuqc buangv hnyouv buangv eix nyei oc, zoux ceix mbuo nyei jaa, ceix mbuo nyei jaa-dingh, ceix mbuo nyei hmuangv doic. Naaiv jienv nyei mbuo nyei maengc oc. Da'yietv nyungc yie bun mbuo mangc taux oc, wise and foolish woman. Guai caux hngongx nyei m'sieqv dorn. Oix dorh mv deix dauh daaih beiv bun mbuo mangc taux yiem naaiv Ging-Sou oc. Yie dorh yietc zungv nyungc zeiv naaic yiem naaiv Ging-Sou nzengc mi'aqv. Guai caux hngongx nyei m'sieqv dorn yiem naaiv Ging-Sou naaiv buangv nzengc oc. Maaih guai caux hngongx nyei m'sieqv dorn. Guai nyei mienh fai, guai fai maaih cong-mengh nyei m'sieqv dorn. Ging-Sou ninh gorngv, Cong-Mengh Sou ninh hnangv naaiv gorngv, cong-mengh nyei m'sieqv dorn ceix jiez ninh nyei jaa-dingh. Maaih cong-mengh nyei m'sieqv dorn naaic, ninh taaih Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac, ei Tin-Hungh waac ziepc zuoqv bun Tin-Hungh, bun ninh nyei nqox, bun ninh nyei hmuangv doic oc. Cong-Mengh Sou 31 zaang 30 ninh gorngv, mv baac taaih Ziouv nyei m'sieqv dorn puix duqv ceng. Mv deix naaiv fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo benx maaih cong-mengh nyei m'sieqv dorn naaic, mbuo zuqc taaih Tin-Hungh, zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac, zuqc ei Tin-Hungh waac. Mv zeiz hnangv nor mbuo buatc oc, aqc duqv bun mbuo benx maaih cong-mengh m'sieqv dorn. Yiem naaiv Ging-Sou haaix dauh maaih cong-mengh nyei m'sieqv dorn oc, ndaangc ninh mbuo benx auv benx maa nyei mienh. Yie dorh yietc dauh mienh zoux nyungc zeiv oc, ninh yie mbuox heuc Maa^li^yaa. Maa^li^yaa se benx yietc laanh sieqv oc, benx dongh wuov guai maaih cong-mengh nyei sieqv. Mv daan gorngv ninh zoux cing-nzengc yiem ninh maengc oc, se gorngv ninh mbuo mangc taux Lugaa Sou 1 zaang oc, 26 yiemc mingh taux 55 yiemc oc, mbuo buatc cing gorngv taux oc, fin-mienh daaih gorngv taux mbuox ninh gorngv oc, mbuo jangx duqv oc, Yosepv gorngv ziangh ninh mi'aqv. Mv baac fin-mienh daaih gorngv mbuox ninh oc, meih oix maaih dauh, oix maaih sin oc, mv baac mv norm sin naaiv Singx Lingh bun meih maaih daaih. Meih maaih mv dauh naaiv, ninh maaih Yesu Giduc oc, doz benx dauh baamh mienh tong taux ninh. Ninh gorngv liuz, hnangv nor gorngv taux yiem ninh hnyouv ninh hnangv nor hnamv oc, se gorngv mienh gorngv ziangh meih mingh oc, yiem ninh wuov gitv lungh ndiev, yiem wuov doic lungh ndiev naaic, se gorngv mienh gorngv ziangh meih mi'aqv oc, meih goiv maaih sin, ninh wuov zong daic meih aqv. Maaih ziex nyungc cuotv daaih oc, mv baac ninh hnangv nor dau oc, ninh gorngv, ninh dau ninh gorngv, yie zoux Ziouv nyei bou. Ninh dau fin-mienh ninh hnangv nor gorngv, yie zoux Ziouv nyei bou, m'daaih oix zuqc hnangv meih gorngv nor aqv. Lugaa Sou 1 zaang 38 yiemc. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic, sieqv ndongc naaiv lunx oc, hnangv nor zuqc hnangv nor ndaam ndongc naaiv oc, duqv Tin-Hungh longc ninh hnangv nor zoux gong hnangv nor naaiv, ninh nyei maengc gengh lengc nyei wuov nyungc. Weic zuqc mv zeiz hnangv nor, ninh hnamv taux gorngv, O, yie hnangv nor naaiv dangh maaih ziex nyungc hoic yie, maaih ziex nyungc kouv. Mbuo jangx duqv oc, ninh maaih nyei ziangh hoc oix zuqc biaux ziex norm dorngx oc, ndaamv muonz naaiv se zuqc mingh. Mbuo hnamv gaax oc, naaiv mv zeiz lengc nyei sieqv dorn Tin-Hungh ginv ninh daaih fai oc? Zeiz nyei oc. Mv baac oc, ninh maaih hnyouv ei Ziouv, maaih hnyouv mbuoqc Ziouv nyei waac, maaih hnyouv zoux Ziouv, ei jienv Ziouv za'eix, maaih hnyouv ceng Tin-Hungh. Yiem Lugaa Sou 1 zaang 46 yiemc ninh gorngv, Maa^li^yaa ninh gorngv, Yie nyei hnyouv ceng meih weic hlo. Yie nyei Njoux Ziouv Tin-Hungh bun yie nyei lingh wuonh njien-youh. Mv dauh sieqv dorn nor, mv daan gorngv ninh hnyouv zoux cing-nzengc nyei, mv daan ninh hnyouv mbuoqc Tin-Hungh, ninh hnyouv orn-lorqc yiem Tin-Hungh. Naaiv jienv nyei mbuo mangc taux ninh nyungc zeiv oc, mbuo mangc taux mv dauh sieqv dorn naaiv gengh kouv nyei, mbuo mangc oc, haaix dauh baac yungz fu'jueiv daaih oc, bun hlo daaih, bun ninh mbuo gox daaih, bun ninh mbuo tengx ziex nyungc, mv baac ninh yungz nor doz benx dauh baamh mienh daaih oc, liuz bun ninh zuqc daic. Mbuo mangc gaax, ninh mangc jienv ninh nyei dorn zuqc ding yiem ziepc nzaangc jaax daic ndongc haaix kouv. Mbuo buatc zoqc nyei taux ninh nyei maengc oc, buatc ninh dorn duqv 12 hnyangx nzunc, ninh gorngv nzunc, buatc ninh mingh zoux cing-jaa yinh wuov caux ninh dorn gorngv waac nzunc, mbuo buatc ninh gorngv nyei waac, ninh gengh hiuv duqv ninh dorn doz benx dauh baamh mienh, ninh sienx oc, ninh gorngv naaic ninh nyei Ziouv. Mbuo buatc taux naaiv nyungc sieqv dorn oc, longx nyei sieqv dorn, maaih cong-mengh maaih guai sieqv dorn hnangv nor. Mbuo mangc gaax, dongh hngongx nyei m'sieqv dorn fai mv maaih cong-mengh nyei sieqv dorn. Ging-Sou ninh gorngv hngongx nyei m'sieqv dorn naaic longc ninh nyei buoz caeqv njiec ninh ganh jaa-dingh, caeqv ninh ganh nyei maengc, caeqv ninh ganh jaa. Dongh mv gaengh maaih jaa ziouc caeqv ganh nyei maengc, maaih jaa ziouc caeqv ganh nyei jaa, maaih hmuangv doic caeqv ganh nyei hmuangv doic, maaih jaa-dingh caeqv ganh nyei jaa-dingh, benx hngongx nyei sieqv dorn. Mv baac se gorngv mbuo mv doqc taux Ging-Sou nor, mbuo mangc taux maiv haaix dauh sieqv dorn hngongx nyei sic oc. Mv dauh sieqv dorn yie mbuo mangc taux oc, mv dauh sieqv dorn naaiv ninh zoux He^lo^ndietc nyei sieqv oc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv yiem Maako Sou 6 zaang 22 taux 24 oc. Mv dauh sieqv dangh mbuo mangc taux camv nyei, mangc taux ninh, mangc taux ninh maa, weic zuqc ninh naaic benx dongh wuov hngongx nyei sieqv, ninh maa yaac benx hngongx nyei maa. Ninh benx orqv nyei sieqv, ninh nyei maa benx orqv nyei maa. Maako Sou 6 zaang 22 taux 24 oc, ninh gorngv wuov zanc He^lo^ndietc nyei sieqv bieqc daaih cangx heix. Ninh nyei sieqv mingh cangx heix bun hungh mangc oc, zoux bun Helotv caux ninh nyei kaeqv mienh horpc hnyouv haic. Mbuo jangx jienv naaiv yiem wuov Maako Sou naaic, Helotv Hungh se yiem wuov oc, yiem wuov ninh cuotv seix hnoi, liemh mienh camv gorx jien fouv daaih taux, liemh mv dauh sieqv oc benx ninh nyei da'nyeic sieqv fai oc, daaih tengx ninh cangx heix yiem naaiv. Liuz wuov zanc Helotv ziouc gorngv mbuox wuov dauh sieqv, ninh cangx heix daaih liuz, wuov dauh buangv hnyouv gorngv fungc aqv, dorh ninh sieqv mingh cangx heix bun mienh mangc liuz, liuz mienh buangv hnyouv taux ninh nyei, hungh buangv hnyouv taux ninh nyei zoux nyei sic. Ninh gorngv, Oix longc haaix nyungc tov aqv. Tov haaix nyungc yie ziouc bun wuov nyungc meih aqv. Helotv Hungh ziouc laengz ngaengc waac gorngv, Maiv gunv meih tov haaix nyungc, liemh tov buonc yie gunv nyei deic-bung, yie ziouc bun meih. Mv dauh hungh yaac hngongx, mv dauh sieqv zoux nyei sic yaac hngongx. 24 yiemc ninh gorngv, wuov dauh sieqv ziouc cuotv mingh naaic ninh nyei maa, Yie oix zuqc tov haaix nyungc ninh? Oix zuqc tov haaix nyungc? Ninh nyei maa dau, Oix zuqc tov dongh tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han nyei m'nqorngv. Se gorngv mbuo hoqc taux Ging-Sou oc, mbuo hoqc taux nor, ninh nyei maa naaic mbuo buatc nyei zoux mv benx oc. Guangc jienv ninh nqox mingh longc ninh nqox nyei gorx, liuz ninh nqox gorx zoux hungh. Liuz guangc jienv liuz Yo^han tengx mienh jiex wuom leiz gorngv naaic benx zuiz dorngc Tin-Hungh. Mv dauh sieqv dorn nzorng gorx oix lorz qangx daix Yo^han, mv baac mv maaih lorz duqv haaix nyungc qangx oc. Liuz mv norm ziangh hoc hungh hnangv nor laengz jienv gorngv, Meih longc haaix nyungc duqv nzengc, se gorngv meih tov nyei lungh ndiev zungv bun meih gunv oc. Ninh lorz duqv norm qangx oc, duqv norm qangx daaih gorngv mbuox ninh sieqv hnangv nor nor daix wuov dauh mienh aqv, tengx yie daix. Hngongx nyei sieqv mbuo buatc taux oc, muangx ninh nyei maa nduov ninh zoux zuiz nyei jauv. Hngongx nyei sieqv hnangv nor, ninh ganh mv hnamv taux gorngv haaix nyungc zuqc dorngc, mv baac muangx. Cong-Mengh Sou gorngv camv nyei taux hngongx nyei m'sieqv dorn oc. Yie doqc bun mbuo muangx. Cong-Mengh Sou 9 zaang 13 yiemc ninh gorngv, Hngongx nyei jauv beiv dauh qiex mbui liaa haic, maiv hiuv nyaiv nyei m'sieqv dorn. Ninh gorngv hngongx nyei m'sieqv dorn naaic mv daan liaa oc, mv baac mv hiuv duqv nyaiv. Ninh gorngv taux naaic oc. Cong-Mengh Sou 16 zaang 22 ninh gorngv, Mienh hngongx mienh zuqc ninh mbuo hngongx nyei jauv dingc ninh mbuo nyei zuiz. Gorngv hngongx nyei mienh ninh mbuo ganh zoux hoic zuqc ninh mbuo ganh mv baac mv hiuv duqv. Hnangv mbuo mienh gorngv naaic, Waan la'bieiv ndapv zuqc ganh zaux zungv mv hiuv duqv. Hngongx nyei sieqv dorn ninh gorngv taux hnangv nor. Cong-Mengh Sou 17 zaang 12 yiemc ninh gorngv, Mienh mingh buangh dauh zuqc guangc dorn nyei 10 nyeiz oc. Mbuo mingh wuov lomc buangh dauh dongh zuqc guangc dorn nyei 10 nyeiz oc, jiepv oc, mv baac sieqv dorn, 10 nyeiz. Se gauh longx buangh hngongx nyei m'sieqv dorn zoux jienv ninh hngongx nyei sic. Ninh gorngv, mbuo heuc m'jangc dorn zoux dorn nyei mienh oc, Meih mingh wuov lomc buangh zuqc wuov jiepv orqc, ninh dorn daic mingh zungv gauh longx deix, ninh ndongc naaic ciouv gauh longx deix. Meih zoux m'jangc-dorn mingh buangh zuqc sieqv hngongx nyei sieqv zoux hngongx nyei sic. Naaic gauh longx deix naaic mbuo gorngv, o, naaic doqc nyei. Ging-Sou ninh gorngv mbuox mbuo hnangv nor. Weic naaiv mbuo mv duqv zoux hngongx nyei m'sieqv dorn. Hngongx nyei m'sieqv dorn naaic gauh ciouv deix jiepv nyei maa dongh ndortv ninh nyei dorn nyei mienh. Zoux mbuo faix fim daaih zoux ciouv nyei jauv. Hngongx naaic se maiv maaih cong-mengh oc. Yiem naaiv naaic Cong-Mengh Sou ninh gorngv jienv nyei, hngongx nyei jauv naaic mv daan gorngv maiv maaih cong-mengh. Hngongx nyei jauv naaic nzengc gorngv taux zuiz nyei jauv. Zorpc jienv nyei. Se gorngv mbuo gorngv taux m'sieqv dorn oc, gorngv taux hngongx nyei m'sieqv dorn oc, foolish naaic, benx dongh wuov zuiz nyei jauv, zoux zuiz nyei jauv. Naaic jienv nyei mbuo mangc taux naaic hnangv nor, mbuo mangc taux i dauh sieqv mi'aqv. Liuz ih zanc mbuo mangc taux, mbuo buatc guai caux hngongx nyei sieqv oc. Liuz mv nzunc mbuo mangc taux guai caux hngongx nyei auv, wise and foolish wife. Yiem naaiv Ging-Sou buangv nzengc oc, zoux auv nyei mienh. Mbuo yaac buatc taux gorngv maaih guai nyei mienh, maaih cong-mengh nyei auv, maaih hngongx nyei auv. Liuz mbuo mangc gaax mv deix i nyungc naaiv, mbuo se dongh haaix nyungc, liuz mbuo hnangv oix zuotc haaix nyungc. Yie bun mbuo mangc taux guai nyei auv ndaangc. Maaih dauh mienh naaiv heuc Abigail, fai mbuo mienh nyei waac heuc Aa^mbi^gaa^yin oc, zoux guai maaih cong-mengh nyei auv nyei nyungc zeiv. Sortv mbuo doqc Ging-Sou nor, Da'yietv Saa^mu^en Sou 25 zaang da'nyeic mingh taux da'faam oc. Ging-Sou ninh gorngv, maaih dauh mienh yiem Maa^on Mungv. Ninh maaih ndau yiem Kaa^men. Naaiv dauh mienh za'gengh butv zoih haic, maaih 3000 dauh ba'gi yungh caux 1000 dauh yungh. Ninh yiem Kaa^men japv nyei ba'gi yungh biei. Naaiv dauh mienh nyei mbuox heuc Naa^mben, se Kaalipv Mienh. Ninh nyei auv heuc Aa^mbi^gaa^yin, se guai haic, nzueic haic nyei m'sieqv dorn. Mv baac ninh nyei nqox hnyouv doqc yaac ciouv haic. Ninh gorngv, mv dauh mienh butv zoih gormx fungc aqv. Mv baac mv dauh mienh naaiv ninh nqox hngongx, doqc yaac ciouv. Mv baac ninh auv naaic guai yaac nzueic. Zoux haaix nyungc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv yiemc Ging-Sou oc? Weic zuqc mbuo jangx duqv nyei oc, corc mbuo doqc taux Ging-Sou yiem wuov Saa^mu^en Sou nor, mbuo buatc nyei oc, Ndaawitv ninh yaac zuqc yiem nor hoc naaiv, ninh yaac zuqc yiem deic-bung-huaang oc, zuqc zunc ninh yiem deic-bung-huaang. Ninh yiem jienv deic-bung-huaang oc, liuz ninh wuov coc yiem deic-bung-huaang ninh tengx Naa^mben mbuo goux jienv deix saeng-kuv, weic zuqc ninh maaih baeng oc, ninh mbuo yungz ninh mbuo ba'gi yungh yiem wuov deix dorngx ndau naaic, deix baeng yiem juov nor, janx-zaqc mv mingh nimc ninh mbuo nyei saeng-kuv, bun ninh mbuo hungh hec nyei japv ba'gi yungh nyei biei, bun ninh mbuo hungh hec zoux saeng-eix zoux ziex nyungc. Liuz wuov nzunc hnoi nor, Ndaawitv oc, ninh weic naaiv oc, ninh gorngv wuov nzunc hnoi nor mv bun ninh mbuo zuqc ndortv nyungc saeng-kuv, liuz hiuv duqv gorngv ninh mbuo maaih nyanc maaih hopv nyei oc. Ndaawitv ninh fungx mienh, fungx mienh mingh taux mv dauh mienh oc, Naa^mben naaiv tengx ninh tov, ninh gorngv bun deix ga'naaiv nyanc yie mbuo, weic zuqc ninh mbuo zoux baeng yiem deic-bung-huaang oc, bun deix ga'naaiv nyanc yie mbuo, bun deix wuom yie mbuo hopv. Mv dauh mienh naaiv ninh mv hiuv duqv hlang, mv hiuv duqv aiv oc. Liuz ninh gorngv mbuox, corc gorngv doqc Ndaawitv gorngv, Ndaawitv haaix dauh yie mv hiuv duqv. Yie caux hnyouv zuqc bun ninh nyanc bun ninh hopv. Yie fungc bun ninh. Mv daan hnangv, ninh gorngv doqc douc waac nyei mienh. Liuz ninh mv bun nor, wuov zanc mv deix mienh nzuonx mi'aqv, nzuonx mingh mbuox Ndaawitv. Mv dauh mienh naaiv ninh mv zieqv duqv mbuo nyei en-zingh oc. Mbuo tengx ninh goux jienv mv bun ninh ndortv yietc nyungc saeng-kuv, goux jienv ninh nyei gong-mienh, goux ziex nyungc. Ninh mv daan ninh mv bun mbuo yietc nyungc nyanc, mv bun mbuo hopv, ninh corc gorngv doqc mbuo. Ndaawitv qiex jiez gormx fungc haaix naaic, heuc 400 dauh baeng oc, sai jienv mbuo nyei nzuqc ndaauv oc, mbuo mingh zoux sic bun mv dauh aqv. Zoux sic bun mv dauh mienh oc, ndongc naaiv hngongx naaic hnangv nor zoux daaih hnangv nor. Wuov nzunc Ndaawitv jiez sin daaih oc, zorqv nzuqc ndaauv cipv jienv aqv. Mv baac doix jienv norm ziangh hoc maaih mienh camv nyei daaih mingh taux oc. Liuz haiz liuz naaic mienh buatc liuz ninh zoux nyei sic, buatc mv deix bou mingh taux mbuox liuz mv dauh ziouv oc. Liuz mv baac mv dauh ziouv hnangv nor gorngv Ndaawitv nyei bou la'haaix nor, liuz ninh mbuo mingh mbuox taux ninh auv. Mbuox taux ninh nyei auv, Aa^mbi^gaa^yin, Abigail, ninh gorngv, Meih hiuv duqv nyei, meih nyei nqox oc, Ndaawitv hnangv nor goux ziex nyungc tengx mbuo goux, mbuo mv ndortv yietc nyungc, ndongc naaiv longx bun mbuo. Ninh bun mienh daaih tov deix ga'naaiv nyanc, tov deix wuom, mv baac meih nqox corc mv daan gorngv mv bun, corc gorngv daanh gorngv doqc liuz ninh mbuo nzuonx mi'aqv. Ih zanc haiz mienh gorngv ninh mbuo cipv jienv nzuqc ndaauv daaih hoic mbuo. Se gorngv meih mv mingh tengx mbuo naaiv, mbuo daic nzengc aqv, mbuo daic zunc aqv. Ninh nyei auv ziouc haiz naaic, mv mbuox ninh nqox jiez sin daaih mbuox ninh nyei bou mbuo zorqv ga'naaiv nyanc, zorqv ga'naaiv ziex nyungc daaih an jienv ninh mbuo lorh, tor jienv mingh. Liuz ninh mingh ziouc mingh buangh Ndaawitv mbuo oc. Buangh Ndaawitv yiem go nyei buatc oc, tor jienv ga'naaiv nyanc ga'naaiv wuom mingh taux buangh jienv liuz buangh Ndaawitv, ninh mbaapv njiec ga'ndiev, ninh gorngv, Ziouv aah! Ninh hnangv nor gorngv oc, ninh zieqv duqv dauh. Ninh gorngv, Tov meih guangc oc, yie nyei nqox naaic hngongx, mv hiuv duqv haaix nyungc. Ninh mv baac yie naaic yie div ninh. Ninh zoux naaic da'hnangv yie nor yie div ninh. Tov meih guangc. Tov meih mv dungx mingh hnangv nor zoux. Yie dorh jienv ga'naaiv nyanc bun meih nyei. Tov meih mv dungx mingh hnangv nor zoux, weic zuqc meih mingh zoux meih naaic longx nyei mienh tengx yie mbuo goux jienv. Mv baac meih mingh zoux nor, meih daix ninh mbuo nor, meih nyei nziaamv aah, yiem meih buoz. Hnangv nor gorngv doix jienv Ndaawitv zungv cingx daaih mingh zoux daix nzengc ninh mbuo oc. Mv baac ninh hnangv nor gorngv liuz Ndaawitv zieqv duqv naaic, Ndaawitv hnyouv fiu njiec oc. Ninh gorngv, Ndaawitv hnangv nor gorngv, Laengz zingh Tin-Hungh weic meih maaih cong-mengh. Ninh gorngv mbuox taux mv dauh sieqv dorn oc, Ndaawitv hnangv nor dau taux mv dauh sieqv dorn, mv dauh sieqv dorn mbapv jienv ninh zaux hlen ga'hlen oc, mbuo jangx duqv. Liuz ninh gorngv, Laengz zingh Tin-Hungh weic meih maaih cong-mengh, yaac tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih, weic zuqc ih hnoi meih laanh jienv yie, maiv bun yie longc yie ganh nyei buoz jaauv win bun mienh nyei nziaamv liouc cuotv. Da'yietv Saa^mu^en Sou 25 zaang 33 yiemc. Mv dauh sieqv dorn maaih cong-mengh, mv daan gorngv njoux ninh nqox nyei maengc, mv baac njoux ninh mbuo hmuangv doic maengc, njoux ninh mbuo mv deix zungv maengc, mv baac mingh taux aengx njoux bun Ndaawitv oc, mv zuqc hoic taux nyei sic, mv zuqc mingh daix mienh. Liuz zanc ninh hnangv nor gorngv liuz mbuox liuz oc, nzuonx daaih mbuox ninh nqox, Meih aeqv, gengh ndongc naaic hngongx. Mienh hnangv nor goux jienv meih ndongc naaiv oc, tengx meih goux jienv meih saeng-kuv, meih naaic hngongx meih mv zieqv duqv. Ca'dienv dien hnangv lorqc weic meih hngongx nyei sic ziangh biauv mienh zuqc mietc nzengc aqv. Gorngv haeqv ninh nqox hnamv taux gengh hnamv mingh hnamv daaih ga'nziex gau 10 hnoi za'naaic liemh zeih mv duqv heart attack fai za'naaic daic mi'aqv. Liuz Ndaawitv haiz taux gorngv mv dauh sieqv dorn guai nyei sieqv dorn oc, ninh nqox daic mi'aqv. Ninh yiem wuov nduqc hnangv mv haih dauh goux ninh oc. Ndaawitv dorh ninh daaih longc benx auv oc. Naaiv mbuo mangc taux guai nyei sieqv dorn hnangv nor, ninh zoux nyei sic naaic ceix ninh hmuangv doic, zoux ninh sic naaic njoux ninh mbuo hmuangv doic, zoux ninh sic naaic mbuo buatc oc, guai nyei jauv. Guai fai cong-mengh nyei auv naaic yiem Cong-Mengh Sou 31 zaang mingh taux 11 yiemc taux 12 yiemc ninh gorngv, guai nyei auv naaic hnangv nor, ninh nyei nqox kaux duqv zuqc ninh, yaac maiv ndortv buonv aqv. Ninh yietc seix zoux longx bun ninh nyei nqox, yietc liuz maiv zoux haaix nyungc hoic ninh nqox. Cong-Mengh Sou 31 zaang 11 yiemc taux 12 yiemc. Guai nyei sieqv dorn hnangv nor zoux, ninh nqox mv zuqc cau fiem taux, ninh nqox mv zuqc gamh nziex taux, ninh nqox mv zuqc gamh nziex haaix nyungc oc. Ninh nqox haih kaux duqv zuqc ninh, yietc seix kaux duqv zuqc ninh, mv ndortv buonv yiem ninh maengc naaic, mv zeiz gorngv zoux saeng-eix oc. Mbuo nyei auv naaic maaih leiz gorngv ninh auv naaic zanc-zanc kungx zoux longx bun ninh nqox hnangv. Liuz mv daan hnangv oc, ninh gorngv taux gorngv naaiv nyungc jienv nyei mbuo mangc taux ninh gorngv ninh zoux nyei naaic mv maaih haaix nyungc hoic taux ninh nqox. Hnangv dauh sieqv dorn nor, mv zeiz gorngv m'dauh nqox doqc haic, ciouv haic se benx mienh daix duqv mi'aqv oc. Nor ninh duqv bungx nqoi mi'aqv, mv zeiz oc. Ninh corc korv-lienh nyei, mv gunv ciouv fai doqc mv baac taux ziangh hoc ninh ganh zuqc daic mi'aqv oc, weic zuqc ninh gamh nziex gorngv ninh zoux nyei sic. Guai cong-mengh nyei auv naaic liuc leiz ziex nyungc gong oc, yiem ninh maengc naaic. Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv guai caux maaih cong-mengh nyei auv naaic, ninh mbuo goux longx ninh mbuo ganh jaa-dingh. Tidatc Sou da'nyeic zaang da'faam yiemc taux da'hmz yiemc, Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'hmz zaang 14 yiemc. Maaih cong-mengh guai nyei auv naaic ninh mbuo goux longx ninh mbuo jaa-dingh. Maaih cong-mengh maaih guai nyei auv naaic ninh mbuo goux ganh nyei fu'jueiv, njaaux ganh nyei fu'jueiv oc. Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'nyeic zaang 15 yiemc, Nzamc Leiz-Latc Sou da'luoqc zaang da'luoqc yiemc taux da'cietv yiemc, Cong-Mengh Sou da'yietv zaang da'betv yiemc, da'luoqc zaang 20 yiemc. Guai maaih cong-mengh nyei auv naaic ninh mbuo maaih ziex nyungc gong ninh mbuo zuqc zoux. Liuz mv deix gong naaiv nyungc jienv oc, gorngv taux zoux nyei gong naaic yietc liuz mv ndortv jaax-zinh nyei gong. Mbuo mangc taux guai nyei mi'aqv oc. Hnangv mbuo mangc taux hngongx nyei auv. Hngongx nyei auv naaic bun mbuo simv gorngv mv duqv zuotc oc. Mv dauh auv naaiv ninh mbuo heuc hngongx nyei mienh oc, mv maaih cong-mengh nyei mienh, ninh mbuo heuc Ye^se^mben oc, mbuo mienh waac heuc Jezebel, janx nyei waac. Jezebel, Ye^se^mben benx hngongx nyei auv nyei nyungc zeiv. Ninh se zoux hungh maac. Ninh se zoux hungh maac oc, maaih mengh hoc nyei zoux hungh maac, zoux Ahapc, Aa^hapc nyei hungh diex nyei auv, zoux I^saa^laa^en Mienh nyei hungh maac. Ninh benx zaangc zienh nyei mienh. Mv gunv gorngv ninh zoux ninh ganh fingx mienh daaih longc I^saa^laa^en Mienh oc, liuz ninh zungv zoux hungh maac. Mv baac ninh oc, hungh diex longc jienv ninh. Mbuo buatc taux mv dauh mienh hungh maac naaiv oc, ninh longc jienv ninh daaih zaangc zienh nyei. Hungh diex zoux waaic ninh zoux waaic. Ye^se^mben oc, daix Ziouv nyei douc waac mienh. Da'yietv Hungh Douh Sou 18 zaang da'feix yiemc. Mv daan hnangv, ninh nqox mueic jieqv oc, ninh nqox mueic jieqv mv dauh mienh oc, ninh nqox zoux hungh nyungc-nyungc ndau maaih nzengc. Mv baac mv dauh mienh maaih ong-taaix ngaeqv nyei ndau, maaih nduqc nzong ndau hnangv. Ninh nyei nqox Ahapc oc, Aa^hapc mueic jieqv gorx Naa^mbotc nyei a'ngunc huingx. Yiem Da'yietv Hungh Douh Sou 21 zaang oc, ninh mueic jieqv gorx mv dauh mienh nyei hungx oc, ninh zoux hungh mueic jieqv gorx mv dauh mienh nyei huingx. Mv baac mv dauh mienh mv oix maaic bun ninh weic zuqc naaic ong-taaix ngaeqv nyei ndau sienv duqv maaic. Liuz ninh hnangv nor zoux mv haih zoux weic zuqc ninh tov maaic, wuov dauh mv maaic oc, nzuonx daaih zoux hungh mv baac mueic jieqv gorx liuz za'naaic bueix mv njormh. Ninh auv gorngv, Meih ndongc naaic hngongx, meih zoux hungh naaic meih zoux haaix nyungc duqv nzengc? Meih hnangv nor nzauh taux maaih longc nzong ndau meih hnangv mv haih duqv. Meih hnangv nor zuqc nzauh gorngv hnangv nor yiem mienh mienv nyei nzauh nzauh soux soux nyei. Liuz ninh hnangv nor zoux oc. Ye^se^mben oc, lorz za'eix daaih mv mbuox ninh nqox aqv, fiev sou mingh bun norm mungv nyei mienh gorngv, Mbuo lorz qangx daaih hoic mv dauh mienh, liuz hoic ninh daic longc la'bieiv zong ninh daic liuz, liuz yie mbuo za'naaic zorqv ninh ndau duqv mi'aqv. Ninh lorz za'eix daaih daix mv dauh mienh, zorqv ninh mbuo nyei ndau. Mv daan hnangv, yiem caux ninh juangc dieh nyanc hnaangx oc, maaih 400 dauh mienh zaangc zienh nyei mienh zoux ninh mbuo sai mienh caux ninh juangc jienv nyanc hnaangx. Benx waaic nyei auv, waaic nyei auv caux jienv ninh nqox zoux waaic nyei sic. Naaic hnangv nor, hngongx nyei auv naaic, ninh mbuo buatc nyei oc, Ging-Sou ninh gorngv taux mv daan gorngv Ye^se^mben naaic zoux hngongx nyei dauh auv nyungc zeiv, mbuo buatc taux ninh zoux oc, dorh ninh mbuo nyei fingx mienh mingh zaangc zienh. Ninh nqox oix haaix nyungc mv gorngv gorngv longx deix gorngv, Ov, naaic meih maaih ndau jangv gorx, ziex nzong naaic ninh maaih nduqc nzong mv dungx mueic jieqv. Longx nyei auv naaic hnangv nor. Mv baac waaic nyei auv gorngv, Meih zoux hungh, mienh nyei ndau maaih longc meih zorqv duqv mi'aqv. Meih fu zuqc nzauh taux naaic. Hngongx nyei auv mv dingh liouh nyei caux nqox nzaeng. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc. Cong-Mengh Sou 19 zaang 13 yiemc ninh gorngv, Hngongx nyei fu'jueiv haih bun domh mienh zuqc baaic. Hngongx nyei fu'jueiv bun domh mienh zuqc baaic. Auv hengx nzaeng jaax se hnangv mbiungc maiv dingh liouh nyei ndiepv jienv yiem nor. Yie mv hiuv duqv mbuo maaih jiex kaeqv ninh mbuo zeix mienh hnangv nor, ninh mbuo gorngv jiex kaeqv ninh mbuo zeix mienh, mienh youx gorx, ninh mbuo gorngv zinh ndaangc ninh mbuo zorqv duqv mienh daaih oc, liuz wuonx jienv loh ndoh jienv wuov, liuz ninh mbuo zorqv tongv an jienv guangc nqorngv nongc wuov sim baqv tong daaih, liuz bun wuom ndiepv oc. Liuz meih zueiz jienv meih hnamv daaih gorngv, Ih zanc ndiepv fai, ih zanc ndiepv fai ni, haaix nor haih ndiepv dangh nqorngv oc. Zoux duqv meih, meih hnamv jienv ndiepv fai ni, ndiepv fai ni, ndorn mv ndorn haih ndiepv fai ni. Ndiepv, ndiepv daaih oc, mv dingh liouh nyei. Ninh gorngv hngongx nyei auv naaic hnangv nor mv dingh liouh nzaeng. Naaiv naaic mbuo mangc taux dauh baav mienh naaic gengh hnangv nor nyei, nzaeng mv maaih ziangh hoc dingh, mv maaih mueiz, mv baac gorngv mingh gorngv daaih, daaih gorngv jienv mingh gorngv, gorngv daaih maiv haaix nyungc gorngv oc, paan mingh puotv nzuonx daaih doz deix gorngv hnangv. Hnangv nor ninh gorngv hngongx nyei auv naaic mv dingh liouh nyei caux nqox nzaeng. Mv daan hnangv ninh gorngv hngongx nyei auv naaic heuc nqox zoux zuiz. Hngongx nyei auv naaic heuc nqox zoux zuiz oc, mbuo gorngv maaih nyei, maaih lorqc. Yiem naaiv Ging-Sou maaih dauh mienh ninh mbuo heuc Yopv oc. Ninh nyei auv gorngv, mbuo jangx duqv oc, Yopv oc, zuqc mienv hoic ninh. Ziangh sin huv zuqc ndortv fu'jueiv, zuqc ndortv nzengc nyungc-nyungc ninh maaih nyei. Liuz ninh gengh maaih kouv naanc camv gorx. Liuz ninh auv hnangv nor, hngongx nyei auv heuc ninh zoux zuiz. Ninh gorngv, Meih corc ziepc zuoqv nyei zoux, gunv zioux liuz Tin-Hungh oc, daic maah! Meih corc ziepc zuoqv nyei gan longx Tin-Hungh nyei, meih buangh zuqc sic ndongc naaiv, ndortv meih nyei fu'jueiv, ndortv nzengc meih nyungc meih maaih nyei, meih sin naaic maaih ziex nyungc baengc huv hnangv nor naaiv. Meih corc ziepc zuoqv nyei zoux, ziepc zuoqv gan longx Tin-Hungh, gunv zioux Tin-Hungh yaac daic maah! Naaiv benx mv maaih cong-mengh nyei auv, benx waaic nyei auv, benx orv nyei auv. Yopv nyei sou, Yopv 2 zaang 9 yiemc. Mbuo buangh zuqc kouv naanc yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo nyei auv naaic zoux tengx mbuo nyei mienh hnangv. Janx nyei waac gorngv mbuo nyei auv naaic zoux helpmate, tengx mbuo wuov dauh mienh. Tin-Hungh zeix dauh sieqv dorn daaih tengx m'jangc dorn oc. Hnangv nor mienh maaih youc nzauh kuonx hnyouv, mbuo gorngv longx nyei tengx ninh mbuo, orn ninh mbuo hnyouv, bun ninh mbuo duqv heng deix. Ninh mbuo maaih hniev, mbuo tengx jienv ninh mbuo ndaam dongh nyungc auv oc. Longx nyei auv. Mv longx auv nor, aengx gorngv joux jaa jienv hoic ninh. Janx nyei waac Meiv-Guoqv deic-bung ninh gorngv, meih ndorpc liuz caux yietc ndiqv yietc za'zin ninh oc, caux jienv hnangv nor. Mv daan hnangv, hngongx nyei auv oc. Da'yietv mbuo mangc taux hngongx nyei auv heuc nqox zoux zuiz oc. Hngongx nyei auv oc, mbuo buatc taux, naaiv mbuo mangc taux naaiv yiemc Ging-Sou, mv nzunc naaiv hngongx nyei auv caux jienv nqox zoux zuiz. Hngongx nyei auv naaic caux jienv nqox zoux zuiz oc. Mbuo gorngv maaih nyei, maaih lorqc. Gong-Zoh Sou 5 zaang 1 yiemc mingh taux 7 yiemc. Maaih i hmuangv mienh oc, heuc Aa^naa^nie caux Sapv^fi^laa oc. Aa^naa^nie caux Sapv^fi^laa, mv deix i hmuangv nor, ninh mbuo maaic ndau weic zuqc Mbaa^naa^mbatc maaic ndau daaih fongc horc nzengc ninh zingh nyeic bun wuov jiu-baang. Liuz mienh gorngv, mv dauh mienh gengh hnyouv jangv hnyouv ndaauv haic. Ninh mbuo oix longc mengh dauh nyei, mv baac ninh mbuo mv oix fongc horc ninh mbuo maaih nyei, ninh mbuo maaiz nyei. So mv deix i hmuangv juangc jienv caangh laangh daaih oc, gorngv mbuo maaic duqv ndau ndongc naaiv jangv lorqc, mv baac mbuo gorngv mbuox mienh gorngv mbuo maaic duqv mbuo naaiv hnangv, liuz mbuo nzepv deix cuotv daaih mbuo fungx bun mienh gorngv naaic mbuo fungx bun mienh nzengc mi'aqv. Ninh mbuo mv zuqc fongc horc yietc nyungc oc, ninh mbuo mv zuqc bun yietc nyungc, ninh mbuo maaic daaih ninh mbuo ganh siou jienv duqv mi'aqv. Mv baac ninh mbuo oix bun nyei, oix duqv mengh dauh nyei, mv baac ninh mbuo yaac oix mienh laaic duqv gorngv bun nzengc mi'aqv. Wuov nzunc hnoi nor, ninh mbuo hnangv naaiv zoux oc. Ninh mbuo mv deix i dauh ninh mbuo caangh laangh oc, caangh laangh gorngv-baeqc nduov Singx Lingh. Ninh mbuo mbuox Bide gorngv, naaiv yie mbuo maaic duqv mbuo naaiv hnangv. Ninh nqox gorngv-baeqc ndaangc liuz, ninh auv aengx gorngv-baeqc oc. I dauh za'naaic king wuov mi'aqv, maaih dauh king liuz mv lauh ninh dorh mingh biopv, wuov dauh king za'naaic king dorh mingh biopv mi'aqv oc. I hmuangv juangc jienv zoux zuiz oc, mbuo buatc nyei oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, se gorngv mbuo nqox hngongx oc, hnangv Ging-Sou gorngv nor, liuz nor mbuo buatc zoux dorngc nyei jauv, mbuo zoux auv mienh mbuo zuqc gorngv mv duqv zoux naaic naaic dorngc. Mbuo buatc mbuo nyei auv zoux hngongx nyei sic oc, caangh laangh, caux mbuo caangh laangh zoux waaic sic, mbuo zoux nqox mbuo gorngv mv duqv zoux naaic dorngc. Mv baac mv deix i hmuangv nor, ninh mbuo hngongx daaih juangc jienv caangh laangh daaih zoux zuiz dorngc Tin-Hungh. I dauh zungv zuqc king daic, biopv baac hnangv, nzuonx daaih aengx gaeng wuov deix mingh biopv mi'aqv. I dauh jauv daic bun mbuo mangc taux nyungc-nyungc oc. Naaiv mbuo mangc taux hngongx nyei auv, mbuo duqv mangc taux guai nyei sieqv, hngongx nyei sieqv, guai nyei auv, hngongx nyei auv. Liuz nzunc hnoi mbuo mangc taux da'faam nyungc oc, mbuo mangc taux guai nyei maa caux hngongx nyei maa, wise and foolish mother. Guai caux hngongx nyei maa oc. Guai caux maaih cong-mengh nyei maa naaic, oix zuqc hnangv Tidatc Sou gorngv nor. Tidatc Sou 2 zaang 4 yiemc taux 5 yiemc ninh gorngv, cuotv liuz Tin-Hungh, mbuo zoux maa nyei mienh oc, cuotv liuz Tin-Hungh zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc, cuotv liuz Tin-Hungh zoux da'yietv yiem mbuo nyei hnamv oc, benx mbuo nyei hnamv, Tin-Hungh naaic benx mbuo nyei da'yietv hnamv oc. Liuz mbuo zuqc ei jienv Tidatc Sou 2 zaang 4 yiemc taux 5 yiemc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, mbuo zoux maa nyei mienh oix zuqc hnamv nqox caux fu'jueiv. Haih gunv duqv ganh, mbuo zuqc gunv duqv ganh, maaih hnyouv cing-nzengc, zaangv longx jaa-dingh, zoux longx bun mienh yaac mbuoqc ganh nyei nqox, weic maiv bun mienh maaih dorngx gorngv doqc Tin-Hungh nyei doz. Yie dingh jienv gorngv deix naaiv oc. Guai maaih cong-mengh nyei m'sieqv dorn naaic, ninh gorngv taux gorngv heuc mbuo da'yietv oix zuqc hnamv Tin-Hungh oc. Liuz cuotv liuz hnamv Tin-Hungh, Tidatc Sou oc, Baulo mbuox Tidatc gorngv taux mbuox mv deix jiu-baang mienh oc, m'sieqv dorn naaiv mbuox ninh mbuo gorngv, meih mbuo zuqc hnamv mbuo nyei nqox, zuqc hnamv mbuo nyei fu'jueiv, nqox ndaangc liuz fu'jueiv da'nyeic oc. Liuz gunv duqv ganh, gunv duqv mbuo ganh nyei maengc zoux m'sieqv dorn nyei mienh oc. Liuz mbuo zuqc zoux hnyouv cing-nzengc, zaangv longx jaa-dingh oc. Liuz zoux longx bun mienh yaac mbuoqc ganh nyei nqox weic bun mienh maiv dorngx gorngv doqc Tin-Hungh nyei doz. Zoux haaix nyungc mienh gorngv doqc Tin-Hungh doz weic zuqc mbuo mv tongx nimc fai mv mbuoqc mbuo nyei nqox oc. Naaiv hnangv nor, se gorngv mbuo nqox hnoi-hnoi mbuo buatc jienv oc, mbuo mv mbuoqc oc, mbuo butv baengc ninh bouh wuom bun mbuo fai ni, mbuo mv longx ninh tengx mbuo caa dangh mbuo zaux fai ni, se gorngv mbuo zoux haaix nyungc mv longx ninh zouv donx hnaangx bun mbuo nyanc fai ni, se gorngv mbuo hnoi-hnoi nor buatc jienv nyei oc, mbuo zungv haih mbuoqc naaic. Tin-Hungh naaic mbuo mangc mv buatc oc. Zeix mbuo daaih nor mbuo mangc mv buatc naaic. Hnangv nor hec bun mbuo mbuoqc. Naaic ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor nyei. Wuov zuqc hnoi naaic mienh ga'hlen nyei mienh ninh gorngv, m'deix mienh naaic ninh gorngv sienx Tin-Hungh oc, mv baac ninh mbuo nqox gorngv naaic yietc joux mv muangx. Mbuo jangx jienv oc, yie gorngv naaiv mv zeiz gorngv nqox gorngv haaix nyungc yaac auv daaih ndoqv jienv gorngv zeiz oc. Se gorngv nqox gorngv daaih nyei jauv mv dorngc Tin-Hungh naaic, mbuo gengh zuqc mbuoqc nyei. Weic zuqc Tin-Hungh njaaux mbuo hnangv nor zoux. Mv baac se gorngv nqox gorngv heuc mbuo zoux nyei jauv doix-dekc Tin-Hungh oc, dorngc Tin-Hungh naaic, mbuo zuqc mbuoqc Tin-Hungh. Mv zeiz hnangv hoqc nyei wuov dauh sieqv dorn oc, nqox caux ninh juangc jienv caangh laangh oc, gorngv-baeqc nduov Tin-Hungh yaac zoux, mv zeiz hnangv nor. Mv zeiz gorngv hnangv hoqc wuov dauh auv nor, buatc nqox buangh zuqc sic, auv zuqc gorngv hoic ninh, yaac mv zeiz hnangv nor. Oix zuqc hnangv guai wuov dauh sieqv dorn oc, Abigail, buatc nqox maaih daaih zuqc daic aqv, auv mingh njoux, auv mingh tengx, auv mingh tengx tov tengx hnangv nor, longc ninh nyei maengc hnangv nor zoux. Naaiv jienv nyei bun mbuo hnamv mbuo nyei nqox, hnamv mbuo nyei fu'jueiv, haih gunv duqv ganh, haih zoux hnyouv cing-nzengc nyei, zaangv longx mbuo nyei jaa-dingh, goux longx, zoux longx bun mienh, mbuoqc ganh nyei nqox. Naaiv jienv nyei yaac bun mbuo mangc taux naaiv. Maaih Ging-Sou maaih nyungc auv nyei fai oc? Maaih nyungc maa nyei fai oc? Maaih nyei oc. Ndaangc mbuo benx nyungc maa mienh aah, mbuo zuqc benx nyungc sieqv, benx nyungc auv, benx nyungc maa oc. Se daaih hnangv nor, maaih dauh maa nor ninh mbuo heuc Hannah. Ih zanc mbuo buatc mbuo maaih fu'jueiv, mbuo heuc mbuo nyei fu'jueiv Hannah nor oc. Hannah nor ninh maaih cong-mengh nyei maa, benx longx nyei maa, benx nyungc zeiv nyei maa oc. Mv dauh mienh naaiv mbuo gorngv taux ninh nyei maengc naaic gengh kouv nyei. Ninh mv haih maaih gu'nguaaz. Mv haih maaih gu'nguaaz yiem wuov ginv lungh ndiev naaic mienh mangc mv jiex ninh oc, mangc doqc ninh, gorngv zoux haaix nyungc oc. Doix zuqc ninh, ninh nyei hmuangv doic jauv yaac mv yaauc nyei sic. Oc, wuov zuqc hnoi mv gunv ninh nqox ndongc haaix hnamv ninh fai oc, mv baac ninh nyei buangh zuqc nyei sic naaic kouv haic. Ninh mbuo mingh wuov buoqc zaangc Tin-Hungh oc. Ninh mingh tov Tin-Hungh, ninh nyiemv jienv tov. Sai mienh laaic duqv ninh nquin. Ninh gorngv, Ziouv aah, se gorngv yie tov meih bun yie maaih dauh fu'jueiv oc, se gorngv yie maaih dauh dorn daaih, yie bun wuov dauh dorn zoux meih nyei gong. Ninh nyiemv jienv tov ninh. Liuz wuov zuqc hnoi ninh tov Tin-Hungh oc, gengh nzuonx mingh, ninh gengh maaih dauh dorn daaih hnangv haaix nor. Se gorngv zoux maa nyei mienh oc, longx nyei maa, yie mv maaih fu'jueiv oc. Ziex laaic lauh mienh zoux doqc yie, mienh gorngv doqc yie, mienh mangc mv jiex yie weic zuqc yie mv maaih gu'nguaaz oc. Yie duqv dauh gu'nguaaz daaih nor, yie a'hneiv gorx qam jienv zungv mv bun mingh haaix aqv. Mv zeiz oc. Gu'nguaaz yietv hopv baac nyorx hnangv. Ninh gorngv, Yie hnangv nor laengz bun Tin-Hungh, yie gengh dorh ninh mingh wuov zaangc Tin-Hungh biauv caux Eli oc, yiem wuov hoqc zoux Tin-Hungh nyei gong. Ninh nyei dorn heuc Saa^mu^en nor, mbuo jangx duqv haac. Yietc dauh benx longx nyei douc waac mienh, gu'nguaaz faix nyei caux Tin-Hungh zoux gong aqv. Liuz wuov zuqc hnoi Tin-Hungh ceix ziex nyungc fuqv bun ninh oc, weic zuqc ninh muangx Tin-Hungh nyei waac liuz, Tin-Hungh ceix ziex nyungc fuqv. Ninh dorn faix gorx zoux Tin-Hungh gong oc, mv baac Ging-Sou ninh gorngv oc, yiem da'yietv Saa^mu^en Sou oc, ninh gorngv, da'nyeic zaang 19 yiemc ninh gorngv, Hnyangx-hnyangx Saa^mu^en nyei maa lunh deix siang-lui ndaauv faix nyei bun ninh. Ninh nyei maa caux jienv ninh nyei die taux yietc hnyangx fongc horc ziec nyei ziangh hoc dorh mingh bun ninh. Nduqc yiemc Ging-Sou gorngv taux ninh maa zoux nyei jauv oc, benx longx nyei maa, zoux nyungc zeiv nyei maa hnangv nor. Ninh gorngv hnyangx-hnyangx ninh dorn zuqv haaix nyungc sai ninh zungv hiuv duqv nyei. Maaih deix mienh oc, mbuo nyei fu'jueiv zuqv haaix nyungc sai mbuo zungv hiuv duqv. Ninh gorngv eix leiz naaiv, ninh fu'jueiv ninh cau fiem taux gorngv hnangv hnoi cuotv seix haaix norm ziangh hoc ninh hiuv duqv nyei, ninh cau fiem taux ninh nyei. Mv zeiz gorngv, Ov, yie zungv jangx taux mv hiuv duqv. Ninh cau fiem gorngv naaic mv buatc oc, yietc hnyangx naaic mv buatc hnangv hnoi lunh duqv lui horpc ninh oc, weic zuqc ninh cau fiem taux ninh hiuv duqv nyei. Ninh maaih hnyouv cau fiem taux ninh gorngv mbuox Tin-Hungh ninh gengh laengz ei jienv zoux oc. Ninh nqox gorngv, Aa, gu'nguaaz faix haic mv duqv dorh mingh maah. Ninh gorngv, Yie laengz jienv Tin-Hungh nyei waac, yie zuqc ei jienv zoux. Liuz Tin-Hungh aengx bun ninh maaih fu'jueiv, maaih dorn, aengx maaih sieqv yiem ninh nyei maengc. Naaiv naaic benx longx nyei maa. Longx nyei maa naaic dongh ninh caux Tin-Hungh gorngv waac, ninh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Naaiv naaic hnangv nor, ninh laengz caux Tin-Hungh, ninh ei jienv zoux. Ninh laengz caux ninh fu'jueiv, ninh ei jienv zoux. Naaiv benx longx nyei maa fai gorngv maaih cong-mengh nyei maa nyei nyungc zeiv. Mv baac yie bun mbuo mangc taux dongh hngongx oc fai waaic fai mv maaih cong-mengh nyei maa nyei nyungc zeiv. Yie dorh dorh jaax daaih jienv muangx oc. Ninh mbuo heuc ninh zoux hungh maac oc. Ninh mbuo heuc He^lo^ndietc oc. He^lo^ndietc, hngongx nyei maa nyei nyungc zeiv. Yiem Maako Sou yie doqc ndaauv deix oc, mv doqc ndaauv nor mbuo mv bieqc hnyouv taux mv dauh mienh nyei eix leiz fai fiem-fingx. Yie doqc liuz nor mbuo bieqc hnyouv mi'aqv. Yiem Maako Sou 6 zaang 17 yiemc mingh taux 27 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, zinh ndaangc Helotv paaiv mienh mingh zorqv Yo^han ndoh jienv, dorh ninh mingh wuonx jienv loh. Mv dauh Helotv zoux hungh oc. Helotv hnangv naaiv zoux se laaix He^lo^ndietc ninh nyei auv oc. He^lo^ndietc zoux Helotv nyei youz, Filipv nyei auv, mv baac Helotv ganh longc zoux auv. Mv dauh hungh nor, zorqv ninh nyei youz nyei auv daaih zoux ninh nyei auv oc, weic zuqc ninh zoux hungh. Liuz ninh youz corc ziangh jienv nyei, ninh youz mv gaengh daic oc. Liuz zunh doz mienh gorngv taux naaic se zoux zuiz oc, dorngc. Liuz ninh naaiv noic mv duqv wuov dauh, mv baac ninh auv mv oix oc, ninh auv heuc ninh zorqv daaih. Zorqv mv dauh Yo^han tengx mienh jiex wuom nyei leiz oc. Mbuo doqc taux Ging-Sou Yo^han tengx mienh jiex wuom leiz wuov, zorqv ninh daaih ndoh jienv wuonx jienv wuov loh. Yo^han zanc-zanc mbuox Helotv, Meih maiv maaih leiz longc meih nyei youz nyei auv benx meih ganh nyei auv. Naaiv He^lo^ndietc nipc win oix daix Yo^han, mv baac maiv haih daix. Oix lorz qangx daix gau Yo^han oc, weic zuqc mienh zunh taux zuiz, gorngv taux ninh zoux nyei zuiz, meih zorqv meih nyei youz nyei auv daaih longc naaic mv haih. Wuov zuqc hnoi ninh lorz qangx daix oc. Mv dauh sieqv dorn nzorng mv fungc aqv, guangc liuz ninh nqox daaih longc ninh nyei nqox nyei gorx oc. Liuz mienh gorngv naaic dorngc Tin-Hungh liuz ninh nzorng gormx dauh mienh mv fungc aqv. Weic zuqc Helotv gamh nziex Yo^han, hiuv duqv Yo^han se kuv mienh, cing-nzengc nyei mienh, ziouc beu jienv ninh nyei maengc aqv. Helotv haaix zanc haiz Yo^han gorngv ninh haiz hnyouv maiv henh. Zuiz naaic daaih hnangv nor, mienh gorngv taux meih zuiz meih daaih haiz hnyouv mv henh aqv, mv baac corc a'hneiv muangx nyei. Hnyouv naaic zungv mv henh gorx zoux zuiz dorngc Tin-Hungh oc, mv baac mienh gorngv naaic daaih haih fu zoux zueiz jienv muangx, ninh zoux hungh oc. Zoux gau He^lo^ndietc duqv qangx jauv win. Ninh mv dauh auv oc, zorqv ninh nyei youz auv daaih naaiv duqv qangx jauv win. Taux Helotv nyei 12 hnoi, Helotv mbenc hnaangx cingv ninh nyei domh jien caux domh baeng-bieiv caux yiem Gaa^li^li Saengv zoux hlo nyei mienh daaih zoux kaeqv. Wuov zanc He^lo^ndietc nyei sieqv bieqc daaih cangx heix. Dorh ninh nyei sieqv daaih bun mienh mangc taux zoux mv benx nyei sic oc. Naaiv naaic hnangv nor mbuo buatc maaih deix mienh mv baac nor mbuo nyei sieqv naaic jaaix gorx bun mbuo, dorh mbuo nyei sieqv mingh zoux mv benx nyei sic bun mienh hanc oc. Ninh dorh ninh sieqv daaih hnangv nor bun mienh hanc. Liuz zoux bun Helotv caux ninh nyei kaeqv mienh horpc hnyouv haic. Mienh mangc ninh zoux naaic ninh mbuo gengh oix gorngv fungc oc, kaeqv mienh hnangv nor. Ninh mbuo daaih nquin nzengc aqv, buatc ninh zoux nyei jauv naaic buatc longx haic. Helotv ziouc gorngv mbuox wuov dauh sieqv, Oix longc haaix nyungc gunv tov, tov haaix nyungc yie ziouc bun wuov nyungc meih aqv. Helotv Hungh ziouc laengz ngaengc waac gorngv, Maiv gunv meih tov nyei haaix nyungc baac, meih tov daaih gorngv hnangv haaix, tov nyei oc buonc oc, tov liemh tov yietc buonc nyei oc deic-bung oc, yie zungv oix bun meih. Ninh daaih mv nzang oc, buatc a'hneiv gorx, buatc haaix dauh a'hneiv gorx liuz ninh gorngv haaix nyungc baac laengz nzengc. Zoux hungh nyei mienh, zoux hungh mienh mv horpc zuqc maaih nyungc fiem-fingx juoqc setv oc, mv baac ninh hnangv nor. Wuov dauh sieqv ziouc cuotv mingh naaic ninh nyei maa. Ninh maa yiem jienv wuov nyei oc, cuotv mingh naaic gaax ninh maa, Yie oix zuqc tov haaix nyungc? Ninh maa duqv qangx lomh nzuonx, duqv qangx daix wuov dauh Tin-Hungh nyei douc waac mienh aqv. Ninh maa dau gorngv, Oix zuqc tov dongh tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han nyei m'nqorngv. Mbuo buatc oc, waaic nyei maa heuc ninh sieqv zoux zuiz div ninh. Maaih ziex dauh mienh hnangv nor, mbuo buatc waaic nyei mienh aeqv, ninh mbuo domh mienh ninh mbuo maa ganh zoux zuiz aqv, mv baac ninh mbuo heuc ninh mbuo sieqv zoux jienv zuiz caux jienv oc. Zoux waaic nyei sic caux jienv ninh mbuo zoux. Wuov dauh sieqv liemh zeih siepv-siepv nyei nzuonx mingh mbuox Helotv Hungh, Yie tov hungh diex ih zanc zorqv tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han nyei m'nqorngv an jienv torv sienx oc, dorh daaih bun yie. Ninh ziouc liemh zeih paaiv mienh, paaiv baeng mingh zorqv Yo^han nyei m'nqorngv dorh daaih. Baeng ziouc mingh wuov loh haqv ndutv Yo^han nyei m'nqorngv. Liuz wuov zuqc hnoi hnangv nor, dorh mingh dauh sieqv bou daaih dorh mingh bun ninh maa. Naaic longx nyei maa oc fai oc waaic nyei maa? Maaih deix mienh gorngv, O, yie fu mbuox nyei sieqv daix mienh. Maaih deix mv zeiz hnangv nor lorqc, mv baac maaih deix mienh daav za'eix mbuox ninh mbuo sieqv zoux ziex nyungc, doix-dekc taux Tin-Hungh nyei waac, doix-dekc taux Tin-Hungh nyei jauv, gorngv taux zoux nongx nyei maa nyei mienh. Yu^ndaa nyei hungh oc, mbuo buatc maaih nyei. Yu^ndaa hungh mv baac maaih dauh oc, maaih dauh hungh naaiv ninh heuc Aa^hatv^yaa oc. Aa^hatv^yaa faaux weic zoux hungh nyei ziangh hoc hnyangx-jeiv duqv 22 hnyangx hnangv. Ninh nyei maa se Omli nyei sieqv-fun, Aa^taa^li^yaa oc. Aa^hatv yaac ei jienv ninh nyei Aa^hatv wuov biauv mienh zoux oc. Ninh gorngv dauh hungh zuotc jienv ninh ong mbuo nyei nyungc zoux. Mv baac zoux haaix nyungc dauh hungh zuotc jienv ninh ong taaix mbuo nyei nyungc zoux? Weic zuqc ninh nyei maa njaaux ninh zoux waaic sic. Da'nyeic Zunh Doic Douh 22 zaang 2 yiemc taux 3 yiemc. Mv dauh hungh oc, ninh zoux waaic sic zoux haaix nyungc oc? Ging-Sou ninh gorngv weic zuqc ninh nyei maa njaaux ninh zoux waaic nyei sic. Da'nyeic Zunh Doic Douh 22 zaang 2 yiemc taux 3 yiemc. Mbuo mv haih sienx gorngv maa haih hnangv nor zoux. Maa naaic mbuo buatc nyei maaih i setv i nzangh i nyungc. Maaih guai nyei maa, maaih cong-mengh nyei maa liepc ceix jiex ninh mbuo jaa-dingh. Hngongx nyei maa longc ninh mbuo ganh nyei buoz caeqv njiec. Hngongx nyei sieqv, hngongx nyei auv, hngongx nyei maa, ninh mbuo buatc ninh mbuo longc ninh mbuo buoz caeqv njiec ninh mbuo ganh nyei maengc, ninh mbuo ganh nyei jaa, ninh mbuo jaa-dingh, ninh mbuo jaa-dorngx, caeqv nzengc nyungc-nyungc. Weic zuqc ninh nyei maa njaaux ninh zoux waaic nyei sic. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Zoux m'sieqv, zoux auv, zoux maa nyei mienh, oix tov mbuo ginv benx dongh maaih cong-mengh nyei maa, maaih cong-mengh nyei auv, maaih cong-mengh nyei sieqv. Ging-Sou ninh gorngv cong-mengh nyei m'sieqv dorn ceix jiez ninh nyei jaa-dingh, mv baac hngongx nyei m'sieqv dorn oc, longc ninh ganh nyei buoz caeqv njiec. Cong-Mengh Sou 14 zaang da'1 yiemc. Se gorngv mbuo caeqv mbuo ganh nyei jaa-dingh njiec nyei mienh, mbuo zuqc yienc oc. Oix zuqc yienc, mbuo zuqc goiv mbuo nyei hnyouv jiez gorn ceix mbuo nyei jaa, ceix mbuo nyei hmuangv doic, ceix mbuo jaa-dingh, ei jienv Tin-Hungh nyei waac ceix. Mbuo haih ginv benx ziepc zuoqv nyei maa, benx longx nyei maa, benx longx nyei auv, benx longx nyei sieqv, ziepc zuoqv bun Tin-Hungh, bun mbuo nyei hmuangv doic, bun mbuo nyei ziangh maengc oc. Corc mbuo mv ziepc zuoqv bun Tin-Hungh, mv bun mbuo ziepc zuoqv bun mbuo ganh nyei maengc, mbuo hnangv haaix ziepc zuoqv bun diuh nyungc? Naaiv jienv nyei oc, maa nyei gong naaic mv zeiz hungh hec, maa nyei maengc naaic mv zeiz hungh hec oc. Naaiv deix naaiv yie bun mbuo mangc taux i nyungc sieqv oc, longx guai caux hngongx nyei. I nyungc auv oc, guai caux hngongx nyei. I nyungc maa oc, guai caux hngongx nyei, maaih cong-mengh fai mv maaih cong-mengh nyei. Naaiv gorngv maa nyei hnyouv naaic, mv haih leih go mbuo nyei fu'jueiv oc. Ging-Sou ninh gorngv, Janx nyei waac ninh gorngv taux oc, Janx nyei waac ninh gorngv taux fu'jueiv se maa nyei hnyouv yiem ga'nyiec. Ninh gorngv, mbuo nyei hnyouv naaic zanc-zanc yiem ga'nyiec oc, weic zuqc mbuo nyei fu'jueiv naaic yiem jienv ga'nyiec nyei. Weic naaiv se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei fu'jueiv naaic se mbuo nyei hnyouv yiem ga'nyiec oc, mbuo zuqc hnangv Ging-Sou Cong-Mengh Sou da'10 zaang da'1 yiemc ninh gorngv, naaiv se Saa^lo^morn cong-mengh waac. Cong-mengh nyei dorn bun die duqv njien-youh, mv baac hngongx nyei dorn bun maa zuqc nzauh. Se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei maengc naaiv benx mbuo nyei maa nyei hnyouv yiem ga'nyiec nor, mbuo zuqc zoux benx maaih cong-mengh nyei fu'jueiv, cong-mengh nyei sieqv, cong-mengh nyei dorn, cong-mengh auv, cong-mengh nyei nqox, cong-mengh nyei maa, cong-mengh nyei die. Weic zuqc haaix nyungc oc? Se gorngv oc mbuo maaih cong-mengh nyei, mbuo nyei die duqv njien-youh. Se gorngv mbuo zoux hngongx nyei sic oc, hoic zuqc mbuo nyei maa nzauh. Cong-Mengh Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc. Naaiv mengh nyei bun taux mbuo mangc taux naaiv. Zieqv duqv Tin-Hungh nyei en nyei mienh oc, weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih benx ninh naamh nyouz. Zieqv duqv hnangv nor, mbuo ziepc zuoqv nyei yiem mbuo nyei maengc mbuo zieqv duqv naaic nor, mbuo sienx Tin-Hungh mienh lengc jeiv. Se gorngv sienx Tin-Hungh mienh oc, ninh mbuo zungv zieqv duqv domh mienh nyei en-zingh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo gauh horpc zuqc zieqv duqv oc, weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac njaaux taux mbuo. Mbuo mv zeiz gorngv mbuo gauh mv zieqv duqv nyei. Naaiv naaic eix leiz naaic hnangv nor nyei. Se gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh oc, Tin-Hungh njaaux ninh mbuo heuc ninh mbuo zuqc hnangv nor zoux, ninh mbuo zungv hiuv duqv zoux nor, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh heuc mbuo hnangv nor zoux nor, mbuo gauh horpc zuqc zoux aqv. Naaiv jienv nyei yiem mbuo nyei maengc oc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei bun mbuo laanh laanh mienh maaih maa oc. Bun mbuo zoux sieqv dorn mienh, bun mbuo zoux sieqv, zoux auv, zoux maa. Se gorngv mbuo mv haih yungz duqv deix, mbuo yaac haih hopv duqv. Naaic yaac longx nyei. Mbuo mv haih yungz duqv, mbuo haih hopv duqv yaac daaih benx maa fih hnangv, mbuo daaih zuqc longc dorh kouv fih hnangv nyei. Mbuo nyei maa oc, mbuo hiuv duqv mbuo mv dunh yunh nyei, weic zuqc mbuo nyei fu'jueiv mbuo yaac mv dunh yunh fih hnangv nyei oc. Mv baac dongh mbuo maa zoux nyei longx nyei naaic, mbuo zuqc jangx taux, mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh dongh mbuo maaih nyei maa. A'jang yiem mv maengx ga'fiqv gorngv mbuo maaih deix mv daaih oc. Yiem mv maengx wuov yie mbuo gorngv taux zingh ginx, taux maa nyei zingh ginx, jangx taux dongh yietc nyungc longx nyei maa zoux daaih oc, bun taux mbuo. Maaih ziex dauh ninh mbuo jangx taux naaic hnyouv mun, jangx taux naaic weic zuqc ninh mbuo maa gengh longx nyei. Maaih ziex dauh ninh mbuo jangx taux ninh mbuo feix duqv ninh mbuo maaih qangx gorngv mbuox ninh mbuo maa laengz zingh hnamv ninh mbuo zoqc nyei, mbuo mv maaih qangx gorngv taux. Mbuo corc maaih maa ziangh jienv wuov deix naaic, corc mv gaengh zaih bun mbuo, bun mbuo gorngv laengz zingh. Mbuo mingh taux mv haih gorngv haaix nyungc baac bun mbuo qam dangh ninh mbuo gorngv, Ov, laengz zingh oc maa. Laengz zingh meih dorh. Se gorngv ninh mbuo mv haih zoux haaix nyungc longx bun meih oc, bun nyorx meih hopv oc, naaic gaux aqv. Janx-Lauv waac gorngv ค่านมแม่. Meih maa nyei nyorx naaic yungz duqv meih maengc oc, gaux bun meih horpc zuqc laengz zingh aqv. Mbuo hiuv duqv nyei oc. Loz-hnoi mbuo gorngv maaih deix mbuo mv bieqc hnyouv lorqc, mbuo gorngv nyei maa mbuo nzuonx seix mi'aqv. Meih maa mbuo nzuonx seix meih zuqc ziangh meih nyei maengc bun mienh jangx taux meih maa mbuo, tong taux meih. Corc meih maa ziangh jienv nyei ziangh hoc, mbuo gorngv mv hiuv duqv lorqc, nyei maa mbuo naaic yiem ziqc koiv aac, ziqc lungh ziqc koiv oc. Yie mv gunv gorngv meih maa mbuo yiem haaix go oc. Loz-hnoi mbuo mienh mbuo gorngv taux gorngv maaih fiem yaac mv nziex louc dauh winx, mouc fiem yaac mv nziex doix muonh zinh. Ninh gorngv taux naaic oc. Naaiv naaic se gorngv mbuo maaih deix mv hiuv duqv naaic gorngv maaih hnyouv naaic ndongc haaix go mv zuqc nzauh taux haih mingh duqv nyei. Mv maaih hnyouv naaic doix jienv gaengh ndaangc mv baac mv mingh. Ih zanc gauh fatv oc, maaih fiem nyei mienh oc, mbuo mv gunv hnangv nor baac maaih phone, ok. Meih maa mv yiem fatv oc, ziqc lungh ziqc koiv mv baac korv mbuox meih maa gorngv, Maa, yie hnamv meih nyei, yie laengz zingh zinh ndaangc meih, yie jangx zuqc mv nyungc meih hnangv naaiv zoux bun yie. Hnangv nor gorngv duqv mingh oc, meih zungv zuqc mingh taux ninh mbuo biauv, maaih hnyouv naaic zatv dangh hnangv. Naaic mbuo fungc mv zoux oc. Hnangv nor yie gorngv taux nyei, haih mingh duqv taux deix naaic, mbuo fungc mv mingh taux. Hnamv zaqc nyei. Mv gunv haih zoux haaix nyungc baac qam dangh ninh mbuo oc, gorngv yie a'hneiv meih zoux nyei maa. Naaic gaux oc. Maaih deix mienh gorngv, O, zoux domh mienh, mienh mbuo mv zeiz hnangv zinh ndaangc loz-hnoi oc, bun nyungc bun nyungc ninh mbuo. Domh mienh mv qiemx zuqc lorqc. Haih goux jaa-dingh, haih goux jaa-dorngx nyei m'sieqv dorn, haih goux jaa-dingh, haih goux jaa-dorngx nyei mienh, benx dongh maaih cong-mengh nyei maa fai auv oc. Ninh mbuo gox naaic ninh mbuo maaih gaux longc nyei, maaih gaux nyanc nyei. Mv maaih gaux nyanc mbuo fu'jueiv zuqc mangc jienv oc. Ninh mbuo maaih gaux nyanc nyei, ninh mbuo mv qiemx zuqc gorngv maaih zuqc gengh uix ninh mbuo haaix nyungc oc. Mv baac ninh mbuo qiemx zuqc meih yietc hnoi yie hnoi naaic gorngv taux longx nyei saah, yie mbuo jangx taux meih nyei, mbuo longx nyei, gaux mi'aqv oc, mv zuqc zoux diuh nyungc. Naaic jienv nyei bun taux mbuo nyei lengc jeiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc. Maaih jienv phone, maaih jienv ziex nyungc, se gorngv mbuo mv oix gorngv deix oc, mv benx nyungc text mbuo ninh mbuo oc, a'hneiv maa nyei hnoi. Mv baac gorngv naaic gauh yaauc jiex weic zuqc meih maa mbuo jangx taux mbuo nyei qiex. Yie nor se gorngv maaih maa mv gunv yiem ziqc lungh ziqc ndaaih baac, se gorngv mbuo haih maaih qangx haih heuc duqv taux naaic, mbuo heuc nyei, mv zeiz yietc hnoi yietc nzunc mv baac oix zuqc zanc-zanc. Weic zuqc mbuo mv zanc-zanc maaih mbuo nyei maa oc, mv zanc-zanc mbuo duqv buatc taux hnangv nor. Naaiv jienv nyei mbuo buatc taux, yiem ih gin lungh ndiev naaic mbuo maiv dorngx jai sinx. Ih zanc mbuo zungv mangc jienv duqv nyei oc, jai heuc FaceTime nor. Nyei fu'jueiv faix gorx mingh taux ndau baac mbuo mangc jienv caux mbuo gorngv waac yiem wuov ninh nyei ga'naaiv. Maaih hnyouv oc. Mv maaih hnyouv nor juangc laangz zungv mingh taux gengh ndaangc. Naaiv naaic hnangv nor nyei mbuo mienh waac gorngv oc. Maaih hnyouv ndongc haaix go mingh nyei. Daaih hnangv nor mbuo mangc taux maaih hnyouv mbuo nyei cien-ceqv mbuo muoz-doic naaic go ndongc haaix mbuo zungv mingh. Mv maaih hnyouv juangc jienv ndau mbuo zungv mingh. Mbuo naaic gaax hnangv nor naaic, meih gorngv duqv mbuox mienh meih ganh mingh meih maa biauv nyei fai? Maaih deix naaiv yie zueiz jienv yie hiuv duqv mbuo hnamv nyei lorqc. Yie gorngv mbuox yie mv baac mv zeiz zanc-zanc mingh. Yie piatv yie dorngc camv nyei. Yie mv zanc-zanc mingh oc. Gorngv mingh taux yie hiuv duqv nyei maa mbuo nongx nyei oc, yietc norm buoqc zaangc buangh i nzunc oc. Sunday buangh nzunc, zoqc zoqc Sunday buangh nzunc, Wednesday buangh nzunc oc. Hnangv nor buangh liuz aqv. Mv baac yietc nyungc yie zoux naaic hnoi-hnoi. Yie heuc daaih mv gunv hnangv baac maa mbuo nongx nyei haah? Ok, nongx yie mbuo nongx nyei lorqc, ok hnangv nor hnangv. Corc yie maa mbuo mv longx nor, ninh mbuo heuc daaih yie mbuo hiuv duqv ziangx ninh naaic taux aqv, daaih ninh mv heuc taux ninh nongx nyei. Hnangv nor liuz hnangv, mv hiuv duqv gaux mv gaux bun nyei maa mv baac lorqc, mv baac mv hiuv. Mv baac yie hnangv nor zoux hnangv, horpc zuqc nor juangc laangz oc. Da'hnangv mbuo mienh waac gorngv, maaih fiem yaac mv nziex louc dauh winx, mouc fiem yaac mv nziex doix muonh zingh. Fatv gorngv naaiv horpc zuqc mingh aqv. Niouv cie ziepc buon hnangv zuqc taux aqv oc. Mv baac nzunc baav yie daaih maiv qangx mingh fai daaih mv mingh oc. Mv baac maaih hnoi nor yie hiuv duqv gorngv yie piatv, yie gorngv, O, feix duqv yie zanc-zanc mingh, weic zuqc hnyouv oc, nyei muoc mbuo yiem go, nyei youz mbuo yiem go, feix duqv ninh mbuo zanc-zanc duqv buatc deix maa mbuo. Yie zanc-zanc duqv buatc gorx liuz zanc buatc gaux mi'aqv oc, ninh mv hiuv duqv gorngv jaaix. Ninh mbuo mv duqv buatc nyei, ninh mbuo buatc jaaix gormx fungc aqv. Naaiv jienv nyei oc, yie laengz zingh Tin-Hungh. Dongh yie corc maaih maa nyei oc. Ih zanc naaiv hoc maaih maa ziangh hoc, mbuo maaih maa ziangh hoc mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh nyei. Mbuo juangc jienv laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc mbuo maaih maa oc. Ih nor hnangv yie gorngv nor, nyei maa yie mangc taux nor, naaiv yie benx nyei buonv-deic maengc gorngv oc. Nyei maa yie mangc daaih nor, ninh benx dongh wuov faix ziangh hoc, lunx nyei ziangh hoc yie mv hiuv oc. Mv baac dongh ninh zoux maa ziangh hoc, zoux auv ziangh hoc, dongh yie cuotv seix daaih ziangh hoc, yie buatc ninh gengh benx dongh wuov ceix hmuangv doic, ceix jaa-dingh nyei maa oc. Mv zeiz longc buoz caeqv nyei maa. Nor yie buatc camv nyei maaih deix mienh ninh mbuo longc buoz caeqv, longc buoz hoic taux ninh mbuo ganh nyei jaa-dingh jaa-dorngx, longc ninh mbuo zoux nyei jauv hoic ninh mbuo ganh hmuangv doic. Mv baac yie buatc nyei maa mv zeiz hnangv nor zoux. Mv daan hnangv yie buatc oc, ninh mv daan gorngv ninh mv zeiz longc buoz caeqv hnangv. Mv daan hnangv nyei maa yaac ninh gengh maaih hnyouv oix ziangh weic Tin-Hungh nyei, yiem ninh hiuv duqv Tin-Hungh daaih nyei ziangh hoc. Ninh mv zeiz, mv zoux haaix nyungc oc bun hnangv gorngv hmuangv doic zuqc nyaiv fai oc, fai gorngv Tin-Hungh mbuox zuqc nyaiv. Ninh zoux nyei sic ninh bun hmuangv doic, ninh gorngv, o, ninh oix zoux longx nyei weic bun hmuangv doic, dongh ninh haih nyei oc. Weic zuqc zinh ndaangc mbuo mv duqv kauv hoqc naaic, maaih camv nyei ninh mbuo oix zoux mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv. Ninh nor dongh ninh mbuo hiuv nyei, ninh mbuo gengh maaih hnyouv zoux nyei. Ninh zoux nyei sic naaic bun hmuangv doic mv zuqc nyaiv oc. Nor yaac bun hiuv duqv gorngv bun hmuangv doic maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx nyei. Mv gunv mbuo hiuv duqv nyei oc, yie mbuo fu'jueiv naaiv mbuo buatc taux maa nyei hnyouv ndaauv naaic hnangv nor. Mbuo zoux fu'jueiv mbuo zungv horpc zuqc tongx nimc mbuo nyei die maac, mv baac nzunc baav mbuo gorngv nyei waac zoux sic zungv tongx nimc yaac mbuo die maac, mbuo nyei die maac za'gengh daaux nqaang za'gengh daaih hnamv mbuo nyei. Liuz bun mbuo zungv sac gauh nyaiv jiex hnangv Ging-Sou gorngv nor, mbuo mv haih nor zoux. Cong-mengh nyei waac ninh gorngv taux gorngv mbuox mbuo gorngv oc, taaih Ziouv nyei m'sieqv dorn, fai taaih Ziouv nyei auv, fai taaih Ziouv nyei maa nyei mienh. Taaih Ziouv nyei sieqv dorn fai auv fai maa oc. Cong-Mengh Sou 31 zaang 30 yiemc, 31 yiemc ninh gorngv, gorngv mbuox mbuo ninh gorngv, taaih Ziouv nyei m'sieqv dorn nyei mienh puix duqv ceng. Yie yaac tov Tin-Hungh bun meih duqv zingh nyeic ziux meih nyei buoz zoux nyei gong. Naaiv yaac benx nyei daux gaux waac, benx nyei tov nyei waac oc. Ging-Sou ninh gorngv, corc mbuo zoux m'sieqv dorn, mbuo zoux maa, mbuo zoux auv nyei mienh, mbuo taaih Tin-Hungh nyei mienh, tov Tin-Hungh oc, dongh bun mbuo zoux nyei, longc mbuo buoz zoux nyei, bun mbuo duqv fuqv, bun mbuo duqv zingh nyeic. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, maaih cong-mengh nyei sieqv dorn longc buoz ceix ninh nyei jaa-dingh. Mv maaih cong-mengh oc, hngongx nyei sieqv dorn longc ninh ganh buoz caeqv. Yie gorngv naaiv zungv nor bun taux mbuo weic zuqc yie hnamv taux mbuo zoux maa nyei mienh. Laengz zingh mbuo. Dorh mbuo fu'jueiv kouv gorx, maaih ziex dauh mbuo dorh kouv gorx, ziex muonz mv duqv njormh, mbuo fu'jueiv hlo daaih mv zieqv duqv mbuo nyei en zingh. Mv hiuv duqv gorngv laengz zingh mbuo fai mv hiuv duqv gorngv, ov, mbuo zoux naaic kouv. Maaih deix corc mangc mv jiex mbuo, mangc mv faaux mueic mbuo, gorngv doqc mbuo, zieqv mv duqv Tin-Hungh nyei en zingh, weic ninh mbuo zieqv mv duqv Tin-Hungh en zingh daaih, ninh mbuo se zieqv mv duqv mbuo nyei en zingh. Mv baac mbuo mv duqv namx hnyouv oc, mbuo zanc-zanc daux gaux weic ninh mbuo, mbuo yaac zanc-zanc hnamv ninh mbuo, mv dungx njapv mbuo nyei hnamv bun taux ninh mbuo. Mv gunv gorngv zoux haaix nyungc baac deix baav ih zanc ninh mbuo ziangh jienv ninh mbuo zieqv mv duqv. Mv baac mbuo gunv bun mbuo nyei hnamv ninh mbuo, gunv gorngv hnamv taux ninh mbuo. Mv zeiz hnamv taux ninh mbuo zoux waaic nyei sic, mv baac hnamv taux ninh mbuo zoux mbuo nyei fu'jueiv. Mbuo zanc-zanc mv dungx hnangv nor njapv taux naaic, yaac mv dungx dangx taux naaic. Naaic jienv nyei bun taux mbuo, hnangv yie gorngv nor, yie mv bieqc hnyouv taux maa nyei nzauh, maa nyei kuonx hnyouv, maa nyei haaix nyungc. Mv baac yie hiuv duqv gorngv mbuo maaih ziex dauh maaih ziex muonz mbuo bueix mv njormh weic mbuo fu'jueiv. Ziex muonz mbuo bueix mv njormh weic zuqc mbuo nyei fun, mbuo nyei faqv, weic zuqc mbuo cau fiem taux mbuo zanc-zanc daux gaux weic mbuo nyei fu'jueiv, daux gaux weic mbuo nyei fun, mbuo nyei faqv. Yie duqv mbuo hnamv gorngv mbuo nyei fu'jueiv oc. Yie zoux die hnangv yie gorngv nor, yie mv zuqc dorh, yie mv zuqc maaih yiem ga'sie. Liuz mv duqv juangc jienv gengh ziangh ziangh jienv oc, yie mv hiuv duqv. Mv baac yie hiuv duqv maa naaic ninh mbuo ziangh jienv gu'nguaaz hnangv nor yiem ninh mbuo oc. Ninh mbuo gengh maaih hnyouv hnamv, maaih hnyouv cau fiem. Yie haiz mbuo ziex dauh gorngv taux zingh ginx oc, mbuo ganh zungv oix nyanc gorngv zungv siev duqv nyanc zungv laengz bun mbuo. Maa nyei hnamv, maa nyei siev bun taux fu'jueiv naaic mv maaih. Mbuo zoux fu'jueiv nyei mienh oc, mbuo zuqc zieqv duqv naaic, zuqc hiuv duqv meih maa mbuo nyei en zingh, zuqc hnamv meih mbuo maa oc. Ging-Sou naaic gorngv ziex norm dorngx nyei, mv baac yie nqa'haav laai yie gorngv gauh jienv jiex oc. Se gorngv mbuo nyei maa yungz mbuo daaih hnangv, mbuo zungv horpc zuqc hiuv duqv ninh mbuo en zingh. Yungz mbuo daaih yiem naaiv baamh gen 70 hnyangx, 80 hnyangx, 90 hnyangx fai oc, ziangh duqv. Mbuo zungv horpc zuqc tongx nimc ninh mbuo, hiuv duqv ninh mbuo en zingh weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. Hnangv nor naaic Tin-Hungh dongh wuov zeix mbuo daaih, liuz aengx zuoqc mbuo nzuonx daaih, liuz aengx bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Mbuo naaic mv maaih hnoi yiem mbuo nyei seix zaangc mbuo haih gorngv duqv gorngv Tin-Hungh nyei en zingh naaic mbuo mv maaih hnoi haih winh. Mv baac nduqc nyungc mbuo haih zoux naaic ziangh mbuo nyei maengc, ziangh mbuo nyei maengc daaih ei jienv Tin-Hungh nyei waac, bun cing gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei en zingh yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Liuz gauh jienv jiex naaic hnangv nor. Laengz zingh Tin-Hungh en zingh, yaac laengz zingh mbuo jiu-baang mienh oc, mbuo zoux maa nyei mienh. Yie hiuv duqv gorngv tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo, bun mbuo haih zoux maa. Taux daauh taux mueiz oc, bun mbuo hnangv nor, hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh dongh wuov taaih Tin-Hungh nyei maa, taaih Tin-Hungh nyei sieqv, taaih Tin-Hungh nyei auv. Ging-Sou gorngv puix duqv ceng. Yie mbuo zoux jangc dorn nyei mienh, laengz jeiv yie mbuo mienh nyei fingx, yie mbuo daanh camv gormx mv fungc aqv. Mv baac ceng gengh zoqc nyei. Yie mbuo mouz laanh mienh qiemx zuqc haiz taux ceng nyei jauv. Zoux fu'jueiv mienh qiemx zuqc haiz mienh ceng taux ninh mbuo. Zoux auv nyei mienh qiemx zuqc haiz ninh mbuo nqox ceng taux ninh mbuo. Zoux nqox nyei mienh haiz ninh mbuo auv ceng taux ninh mbuo. Weic zuqc Ziouv meih zoux nyungc zeiv, meih gorngv, naaiv se yie nyei dorn hnamv, yie gengh a'hneiv haic ninh, ceng taux singx dorn. Zaangc Diex, benx nyungc zeiv bun taux yie mbuo mangc taux, Zaangc Diex, bun yie mbuo mv dungx njapv taux ceng nyei jauv, laengz zingh nyei jauv, a'hneiv nyei jauv, taaih nyei jauv, Zaangc Diex. Ziouv aac, zoux maa nyei gong gengh mv zeiz hungh hec. Zoux maa nyei gong yietc liuz mv ziangx. Tov Ziouv bun cong-mengh zoux maa nyei mienh, bun ninh mbuo haih ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, bun ninh mbuo haih hnamv Tin-Hungh zoux da'yietv yiem ninh mbuo nyei maengc, lorz ndaangc Tin-Hungh nyei jauv. Liuz bun ninh mbuo zoux maa nyei mienh haih hnamv ninh mbuo nyei nqox, zoux auv nyei mienh, corc ninh mbuo maaih nqox deix haih hnamv ninh mbuo nqox, maaih fu'jueiv deix haih hnamv ninh mbuo fu'jueiv, corc mv maaih auv mv maaih nqox deix zoux auv nyei mienh, ninh mbuo haih hnamv ninh nqox, corc maaih fu'jueiv deix haih hnamv ninh fu'jueiv. Se gorngv ninh mbuo mv maaih yietc deix mv deix zoux sieqv dorn nyei mienh haih ziangh zoux cing-nzengc nyei mienh. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv oc. Njaaux taux yie mbuo zoux jangc dorn nyei mienh. Zaangc Diex haih zieqv duqv naaic ndongc haaix jienv ndongc haaix jaaix. Maaih ninh mbuo mv daan gorngv duqv zoux auv, mv baac duqv zoux yie mbuo nyei fu'jueiv nyei maa, Zaangc Diex. Naaiv Tin-Hungh nyei fuqv. Ziouv gorngv taux gorngv zinh zoih se diex maac haih bun nyei, mv baac maaih cong-mengh nyei auv se Tin-Hungh bun daaih. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Se gorngv yie mbuo haaix dauh mienh hiuv duqv nyungc sieqv, maaih nyungc auv, maaih nyungc maa yiem yie mbuo maengc, Zaangc Diex, yie mbuo gengh oix zuqc laengz zingh Ziouv. Ziouv nyei en gengh gaux bun yie mbuo. Naaiv fuqv naaiv gengh gorngv zaaic nyei fuqv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie nor daux gaux yaac tov Ziouv goux jienv mouz laanh mienh zoux maa nyei mienh, lengc jeiv bun ninh mbuo ih hnoi mingh wuov douc, se gorngv ninh mbuo mv benx dongh wuov ceix ninh mbuo nyei hmuangv doic, dongh ninh mbuo caeqv nyei wuov deix, bun ninh mbuo haih yienc, bun haih goiv hnyouv guangc zuiz, nzuonx daaih lorz Ziouv, bun ninh mbuo haih ceix ninh mbuo hmuangv doic jiez gorn ih hnoi corc mv zaih, Zaangc Diex. Yie hnoi daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov mbuo yietc zungv mbuo baaux mv diuh nzung se mbuo jangx taux zoux maa nyei mienh, yaac aengx jangx taux Tin-Hungh nyei en bun meih mbuo, yaac bun yie mbuo, dongh mbuo zoux die zoux nqox, yietc zungv naaiv za'gengh longc jienv haic, yietc zungv laanh laanh weic Tin-Hungh nyei en hnangv, mbuo haih daaih fu-sux ninh yaac daaih duqv muangx Tin-Hungh nyei waac, za'gengh laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo lomh nzoih ceng Zaangc Diex, mbuo buangh hnyouv nyei Fu-sux Yesu. Mbuo hiuv Ziouv se Tin-Hungh, mbuo benx ninh zeix daaih nyei mienh. Mbuo ceng ninh dorh ziec ninh, weic Ziouv gengh longc yaac hnamv baamh mienh. Ninh njoux mbuo zuov baamh mienh, mbuo ceng weic ninh gengh puix duqv. Yie nyei hnyouv oix ceng Ziouv, yie longc nzengc hnyouv ceng Ziouv nyei mbuox. Yie jangx taux Ziouv nyei en, ninh guangc zuiz zorc yie nyei baengc. Ninh bun Singx Lingh dorh mbuo, ninh hnamv yaac korv-lienh mbuo zuiz-mienh. Ninh ceix en ceix fuqv bun, ninh hnamv taaih ninh wuov deix mienh. Hiuv duqv en zingh nyei mienh, maaih hnyouv laengz zingh yaac fongc horc maengc. Ziangh weic Yesu Giduc, bun ninh zoux da'yietv yiem maengc. Ziangh maengc doix diuh Ging-Sou, muangx Tin-Hungh nyei waac winh ninh zingh. Muangx Singx Lingh hnamv Yesu, weic laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Yie laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Mv diuh nzung ninh gorngv, se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh nyei mienh oc, mbuo zuqc muangx Ging-Sou, muangx Tin-Hungh nyei waac weic biux mengh gorngv mbuo hiuv duqv en-zingh, muangx Singx Lingh hnamv Yesu, laengz zingh Ziouv nyei en-zingh oc. Corc hiuv duqv en-zingh nyei mienh hnangv nor, hnangv nor mbuo hiuv duqv domh mienh en-zingh mbuo hnangv nor zoux oc. Corc hiuv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh nyei mienh oc, mbuo muangx Tin-Hungh, ei Tin-Hungh nyei waac zoux, hnangv nor mbuo hiuv duqv domh mienh en-zingh mbuo hnangv nor ziangh hnangv nor zoux. Mbuo hnamv mangc gaax oc. Liuz naaiv dangh mbuo daux gaux guon liuz oc, mv dungx gengh huaang nzuonx. Lengc jeiv ih hnoi yie oix yietc zungv zoux maa nyei mienh oc, mbuo mv zeiz gorngv mbuo maaih haaix nyungc zuqc qiemx zuqc nyiemc, mv baac cuotv daaih yie mbuo haih oix tengx jienv daux gaux weic mbuo, hiuv duqv gorngv maa nyei gong gengh jienv jaaix nyei, yaac aqc nyei bun mbuo oc. Maaih ziex dauh mbuo hnamv nzuonx feix duqv, feix duqv, mv baac mbuo mv haih feix haaix nyungc, liuz mbuo haih mangc taux wuov ndaangc, mbuo haih zoux ziex nyungc nyei, liuz yaac a'hneiv nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, Ging-Sou ninh gorngv loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih nyei. A'hnoi yie mbuo mv hiuv duqv, ih hnoi yie mbuo haih yietc mingh ndaangc nyei. Nor oix mbuo zoux maa nyei mienh, mbuo mv dungx gengh huaang nzuonx cuotv daaih liuz, mbuo zoux die mienh mbuo yietc zungv fai zoux m'jangc dorn cuotv daaih mbuo yietc zungv tengx ninh mbuo daux gaux oc. Mbuo daux gaux guon liuz hnangv nor. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, Tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou 10 zaang 10 yiemc hnangv naaiv gorngv, sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc ziangh, oix zuqc zoux kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.